ceng yie lorz duqv buatc meih. Hello, hello, baengh orn ndorm. Mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei fai? Ok, da'yietv nyungc oc, nduov mbuo buatc maaih dorngx jangv nyei, se gorngv mbuo haiz maac haaix nor mbuo aengx nduov tiuv deix suiv deix dorngx oc. Ih zanc mbuo se daaih wuov jiu-baang mienh gox duqv caangh laangh liuz gorngv koi daaih naaiv norm zueiz duqv, mv baac oix bun mbuo zueiz daaih สับสน deix mv duqv ba'laqc nitv cung. Se gorngv mv dauh zueiz mv ndaangc nor, meih mv daaih aengx zueiz bieqc nqaauv qongx nor, aengx zueiz nduov pien diqv dien. Nor, aengx tov mienh muoz-doic gorngv longc jienv nyei mbuo zueiz nitv mienh muoz-doic fatv oc. Mv gunv gorngv mbuo ganh nyei hmuangv doic fai mbuo nyei haih nziaauc doic mbuo nitv fatv nyei. Liuz nor mbuo tov mbuo nyei, naaiv mbuo haaix zanc buangh jienv yiem mbuo zueiz nyei dorngx wuov. Za'gengh se gorngv meih haiz meih oix zuqc hnopv fai oix zuqc hnangv nor nor, meih ciuv fai nor, meih haih cuotv duqv nor cuotv ga'nyiec liuz nor gauh longx deix oc. Se gorngv mbuo mv haih cuotv nor mbuo yaac daaih aengx buangh jienv hnamv daaih ok nyei. Liuz nor bun zueiz nyei dorngx nor mbuo bun nduov hungh jaa koi daaih bun mbuo nduov zueiz duqv 50% capacity nor, mbuo nyei jiu-baang naaiv yaac mv camv nor, ninh mbuo bun mbuo naaic ninh mbuo funx gorngv hnangv domh organization nor ninh mbuo allow taux 400 nyei mienh. Nor mbuo yaac mv maaih mbuo naaic mienh lorqc mv baac bun mbuo ganh nduov hiuv duqv gorngv mbuo zueiz daaih nduov mv dungx ba'laqc nitv doic cong hnangv. Naaiv se da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc, naaiv maaih zeiv fienx yiem Việt Nam daaih. Mv zeiv fienx wuov, yie doqc siepv siepv nyei bun mbuo oc. Ninh gorngv, Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie duqv ziangh hoc jiex njuiz fienx caux Iu-Mienh dongh hnyouv gorn jiu tong. Yie se Waangh Tongh Kuon yiem Namh Mbatc jiu-baang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang. Laengz zingh jiu-baang mienh muoz gapv za'eix oix gomv buoqc zaangc Ziouv nyei biauv. Yie mbuo gong-mienh caangh laangh dingc 2021 naaiv jiez gorn aqv. Yie mbuo jiu-baang gong-mienh qiemx zuqc yietc zungv Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei fin-saeng daux gaux weic yie mbuo nyei gong-bou oc. Yie tov juix fienx bun taux Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yietc zungv jiu-baang mienh muoz lomh nzoih daux gaux weic yie mbuo jiu-baang zoux jiex naaiv norm gong oc. Laengz zingh guei liemh fin-saeng die. Tov Yesu Giduc ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo nyei hmuangv doic cien hnamv yiem Yesu Giduc. Aamen. Naaiv se wuov Việt Nam mienh fungx daaih bun guei liemh fin-saeng liuz ninh aengx wuov forward daaih bun mbuo yietc zungv jiu-baang caux jienv duqv hiuv oc, weic dengx daux gaux bun ninh mbuo. Ninh mbuo gomv norm leiz-baaix dorngh hnangv naaic wuov. Dangh mbuo zoux baac leiz-baaix nyei ziouc mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux weic bun ninh mbuo. Liuz nor, mbuo buatc naaiv oc, ih hnyangx nduov, yie mbuo jiu-baang mienh gox duqv caangh laangh liuz, mbuo mv maaih m'sieqv dorn guanh, m'jangc dorn guanh caux se maaih jienv nyei. M'jangc dorn guanh every year hnyangx-hnyangx yie mbuo dingc yietc nyungc mv zoux nor yie mbuo zoux yietc nyungc. Ba'hnyangx maaih nyei oc. Ba'hnyangx mbuo maaih nduoh 10 dauh, 11 dauh mv bei. Liuz yie mbuo mingh wuov haav, wuov daaih dongh norm porqv ih zanc mbuo mangc jienv naaiv. Yie mbuo mingh wuov nziaauc weic ih muonz wuov, muonh nyei mienh zoqc nyei, mv baac yie mbuo haiz nangc nyitc nyei muonh nyei. Liuz naaiv ninh mbuo, yie mbuo gorngv ih hnyangx naaiv janx aengx koi deix dorngx, janx aengx koi fong deix bun mbuo nor, yie mbuo wuov aengx oix mingh nziaauc weic hitv kuonx, weic zuqc mbuo wuonx jienv biauv lauh aqv oc, hnangv wuonx loh nor. Liuz naaiv wuov koi qangx daaih bun mienh muoz-doic wuov jangc dorn guanh aengx mingh nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo se gorngv mbuo ih hnyangx naaiv mbuo yaac daaih mv maaih domh mienh wuic, mv maaih haaix nyungc wuic, maaih naaiv nduqc norm jangc dorn wuic hnangv. Nor se gorngv mbuo haih duqv nor, wuov oix wuov bun permission daaih wuov ih hnyangx ยกเว้น bun sieqv dorn caux jienv mingh. Tiuv daaih benx ih hnyangx tiuv daaih benx family camp, family camping. Ok, Exciting nyei fai? Sekv-sekv nyei oc. Naaiv nduov mingh nziaauc mbatc mbiauz, maaih dorngx nziaauc, nduov maaih dorngx mbatc mbiauz, maaih dorngx zorc sin laaix yiem jienv ndoqv hlen muonc nyei. Nduov ninh mbuo park yaac nzueic nyei oc, park nyei dorngx, dingh nyei dorngx yaac maaih dorngx zorc sin, kuh yiem nyei, yaauc nyei lorqc. Mbuo cuotv huaav mingh naaiv yaac mv nitv wuov, mv leih mungv go oc. Yiem naaiv norm camp mingh wuov shopping nyei dorngx naaic ประมาณ 15 นาที hnangv fatv gau. Hnangv naaic mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic mbuo zungv mv zuqc maaiz lai-hnaangx dorh mingh, mbuo longc haaix nyungc mbuo ceng yienv haaix dorh deix mingh duqv nyanc hopv nyei ga'naaiv naaic mbuo mingh taux wuov maaiz oc. Mv baac muonc nyei jauv naaiv deix nor maanc gorngv. Liuz nor yie mbuo ih zanc wuov, ih ndorm mv buatc Paul. Ih zanc yie mbuo duqv maaih i buo dauh yie mbuo duqv reserve duqv juqv norm sai mi'aqv. Paul ninh reserve duqv nduov number nduov 38, 39, 37, 38. Meih reserve duqv 39, 40. Liuz a'hmuangx yie reserve 36 caux 42. Weic haaix zuqc, weic haaix nyungc nduov leih go? Weic zuqc 36 naaiv yiem qaqv maengx, 42 yiem wuov ndiev. Dongh ninh mbuo reserve daaih mv deix naaic yiem mbu'ndongx. Hnangv naaic yie reserve mv deix i norm, maaih norm yiem bung, maaih norm yiem bung reserve daaih liuz mbu'ndongx deix zungv zunv mi'aqv. Mbuo mienh taux, mbuo yietc zungv mingh taux naaic mbuo duqv yiem zunv nyei. Mv zeiz naaic dangh mbuo mv zeiz hnangv naaic zoux nor, Janx mingh fapv jienv mbuo nor, mbuo yaac mv nangc mbienc Janx fai Janx yaac mv mbienc mbuo fai orqc. Hnangv naaic mbuo reserve daaih nitv jienv doic nyei. Yietc norm sai nor bun buo norm tent. Yietc norm sai bun buo norm tent, bun yiem taux hietc dauh mienh. Mv baac yie hnamv daaih yietc doix yietc doix naaic daaih yietc norm tent, yietc norm tent naaic, yietc norm sai naaic juqv dauh mienh orqc. Yietc norm sai naaic buo norm tent nor, mbuo ih zanc maaih juqv norm, juqv norm sai nor benx 18 norm tent. Hnamv daaih mbuo maaih 18 doix mienh mingh nyei fai? Mv baac se gorngv meih mbuo haiz meih mbuo ganh oix longc meih mbuo ganh nyei tent nor, meih mbuo ganh bieqc wuov naaiv Hood Park naaiv, mbuo bieqc wuov www.recreation.gov liuz, look for mingh search Hood Park nor cuotv daaih, cuotv daaih liuz nor mbuo oix zuqc register, register mbuo nyei email la'haaix bieqc mingh liuz nor, mbuo mingh ninh mbuo nyei wuov category wuov mbuo lorz ninh mbuo nyei sai number daaih liuz mbuo click mbuo nyei number liuz aqv, mbuo aengx mingh click wuov date norm hnoi wuov, mbuo mingh nyei hnoi naaiv 8 hlaax, 8 hlaax 13, Friday the 13th. It's gonna be a little bit scary, but liuz nor mbuo click naaic daaih liuz mbuo reserve jienv liuz, liuz nor mbuo taux mingh nyei ziangh hoc mbuo haih duqv mingh oc. Mbuo se gorngv mbuo ganh gorqv-zeic mbuo oix longc mbuo ganh nyei sai nor mbuo hnangv naaic zoux oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, nduov tov daaih naaic yie duqv nyei, fai naaic Paul fai Steve yaac duqv nyei. Mbuo haih tengx mbuox mbuo. Mv baac mbuo yietc dauh mienh mbuo bun reserve i norm sai hnangv. Yie yaac reserve mi'aqv, Steve reserve mi'aqv, Paul yaac reserve mi'aqv. Hnangv naaic nor yie mbuo duqv juqv norm sai mi'aqv. Liuz nor yie mbuo mv deix yie mbuo mv haih reserve aqv, mbuo ganh dauh haih reserve nyei dongh mbuo qiemx zuqc mbuo ganh oix longc mbuo ganh nyei sai wuov nor. Aeqv, yietc nyungc, mbuo dongh wuov mbuo nyei sai, meih reserve meih nyei sai, se gorngv meih haiz maaih meih nyei doic dongh wuov i buo dauh meih nyei doic nitv fatv meih wuov, meih oix longc deix doic caux meih nor, meih caangh laangh caux ninh mbuo liuz mbuo ganh wuov reserve norm sai yaac duqv nyei, mv fai mbuo ganh gorqv-zeic yaac duqv nyei. Naaiv se mbuox tongx mbuo hnangv nduov nyanc hopv nyei jauv, nduov zinh nyaanh nyei jauv nor, yie mbuo mv gaengh duqv gorngv muonc, mv baac deix lorz qangx daaih gorngv muonc liuz, mangc gaax maaih ziex dauh. Aeqv, oix hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mingh oc. Nduov yie zoux ziangx nor registration nyei sou naaiv, aav dangh mbuo zoux baac la'baaix naaiv mbuo cuotv ga'nyiec mingh, yie hietv jienv ga'nyiec mbuo haaix dauh oix mingh wuov, mbuo faaux jienv mbuo mbuox mbuo maaih ziex dauh mienh mbuo number naaiv. Liuz nor mbuo haih hiuv duqv gorngv nduov maaih ziex dauh mienh. Ih zanc nor mbuo maaih juqv norm sai mi'aqv, juqv norm sai nor nduov mbuo hiuv duqv gorngv mingh duqv 18 doix, 18 doix mienh oc. Yietc norm campsite naaic nduov, nor bun jortc buo norm cie. Mbuo buo norm cie, buo doix mienh buo norm cie hnangv naaic. Maiv nyungc saah? Naaiv mbuo daux gaux. Yie mbuo cien hnamv naaiv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz-doic yietc zungv duqv nzuonx taux singx dinc, weic yie mbuo yietc zungv yaac maaih baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yietc norm hnoi jiex yietc norm hnoi duqv zipv Ziouv nyei baengh orn. Ih zanc yie mbuo yietc zungv juangc jienv aengx wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zoux nyei, gorngv nyei yietc zungv bun Ziouv mbuox haih duqv njang-laangc nyei oc. Yiem yie mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac, yie mbuo zoux daaih bun mv ziqc zuiz Ziouv yaac mv baac bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Mbuo laengz zingh ih zanc mbuo koi norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Bun mbuo yietc zungv aamen nor, souv jiez sin, mbuo baaux nzung. Aamen. Baaux nziex Tin-Hungh oc. Mbuo aengx longc deix qaqv baaux. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, tengx Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh baaux nzung oc. Mbuo daaih naaiv haih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, benx Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo dor-ziec Tin-Hungh nyei fai? Aamen. Haa^le^lu^yaa. Bun mbuo yietc zungv zueih njiec duqv oc. Norm ziangh hoc tov fongc horc cuotv oc. Mbuo daux gaux fongc horc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih gong zoux, bun yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz caux za'gengh henv maaih qaqv, maaih lui-houx zuqv, maaih lai nyanc. Nyungc-nyungc Ziouv gengh bun yie mbuo duqv gaux longc. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm ziangh hoc bun da'nqaang, Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo nqoi hnyouv nqoi eix a'hneiv nyei bun. Mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie duqv zuqc. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun Tin-Hungh. Ziouv aac, meih fongc horc. Yietc zungv jiez sin oc. O koi nqoi hnyouv aengx kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv mbuo. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, meih fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo a'hneiv fongc horc nyei fai? Aamen oc. Bun mbuo norm ziangh hoc mbuo yietc zungv aengx souv jienv baaux. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Mbuo oix haaix dauh zoux mbuo nyei hungh? Mbuo oix Ziouv oc. Aamen nyei fai? Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, ceng maaih njang-laangc nyei. yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haaix, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Yie oix cuotv mingh mangc Ziouv nyei zoux, meih buo hnoi bueix nyei dorngx. Gauh haiz nyei gorx-youz biopv liuz meih, fin-mienh ziouc daaih mangc zoux. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haaix, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Hnangv daaih dauh Maa^li^yaa dorh ninh jaaix haic nyei ndiev taux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haaix, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Bun yie hnoi-hnoi ndaamv-ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haaix, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Ziouv siouc mbuo maanc mienh nyei zuiz daaih. Norm coc yietc zungv zueih njiec duqv oc. Baengh ndorm bun taux mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic. Mv deix ih ziex norm leiz-baaix buatc mbuo mienh muoz aengx jiez gorn camv jienv camv jienv daaih zoux leiz-baaix gengh longx haic. Mbuo daaih horpc zuqc hnangv nor, mbuo benx yietc norm hmuangv doic, baengc nqaeqv mbuo, baengc fongv mbuo leih go doic hnangv. Baac ih zanc se baengc nyei jauv aengx gauh hnganx deix nor, mbuo aengx gauh bungx laangc deix zueiz nitv doic oc. Longx hnyouv haic. Yaac jangx wuov diuh nzung tengx mbuo jangx taux Ziouv Yesu paan-nangh daaih, paan-nangh daaih liuz ninh zoux nyei kuv sic weic mbuo baamh mienh yietc liuz yiem jienv naaiv. Bieqc mv norm ndau wuov hlaax daaih mbuo nyei zunh doz houx-dauh se gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang. Gapv-jaaix caux jiu-baang. Ninh nyei jauv-louc ndaauv nyei yie zorqv daaih benx buo douc. Ih ndorm mbuo mangc daauh douc, jiex mingh mbuo aengx mangc da'nyeic borqv liuz da'faam. Nqa'haav laai norm leiz-baaix yie oix gorngv taux mbuo jiu-baang nyei gapv-jaaix, mbuo nyei Mienh Evangelical Church nyei gapv-jaaix. Yie hnamv daaih meih mbuo oix hiuv weic zuqc maaih camv nyungc dongh wuov jiu-baang mienh gox duqv caux jienv jiv sic mienh, ndau wuov mbenc daaih nyei siang-gapv-jaaix maaih deix duqv hiuv, maaih deix mv gaengh duqv hiuv. Taux wuov mbuo oix hiuv oc, weic zuqc maaih camv nyungc nyei. Nyungc baav mbuo oix hiuv taux se gapv huon nyei jauv, aengx taux fongc horc gu'nguaaz, aengx taux jiex wuom nyei leiz, aengx taux nyanc singx hnaangx. Jiu-baang maaih camv nyungc nyei gapv-jaaix, mv baac mv deix i buo biei nyungc dongh wuov mbuo oix hiuv. Mbuo ziangx mbuo nqa'haav laai norm leiz-baaix haih duqv taan taux mbuo mienh Evangelical Church nyei jiu-baang nyei gapv-jaaix bun mbuo juangc jienv mangc. Hnangv naaic mbuo mangc taux ndau wuov daauh bouc taux jiu-baang nyei gapv-jaaix. Jiu-baang nyei gapv-jaaix bun taux mbuo se maaih camv yiemc nyei, mbuo mv haih gorngv mv nzengc. Mv baac mbuo mangc deix jiez gorn nyei waac ndaangc. Waac naaic bun mbuo corng taux norm hoc-dauh. Gapv-jaaix yiem jiu-baang fai bun taux jiu-baang mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Gapv-jaaix mv joux waac, gapv-jaaix mv joux waac naaiv se mv zeiz hnangv mbuo bieqc hnyouv taux gorngv nqaeqv doic nqenx doic hnangv. Mv baac se maaih yietc nyeic dongh wuov yie hnamv taux, yie oix taux, ndau wuov nyei meih maaih taux nyei buonc dongh yie oix zuqc zieqv duqv, liuz yie oix zuqc taaih. Hnangv yiem gong maaih gong nyei leiz, yiem leiz-baaix dorngh maaih leiz-baaix dorngh nyei leiz, yiem guoqv zaangc maaih guoqv zaangc nyei leiz. Mbuo hiuv duqv liuz mbuo taaih doic, meih mv zoux mun yie, yie mv zoux mun meih. Gapv-jaaix nyei jauv naaiv ndau wuov longc jienv nyei oix zuqc gorngv taux a'ndorm ndaangc yie daaih naaiv, maaih mienh juiz waac daaih bun. Yiem Janx-Zei Guoqv, mbuo buatc ndau wuov Janx, Janx-Zei fai mbuo heuc ndau wuov Janx-Gongx-Ciangv fai Janx-Saalaqv, zinh ndaangc caux mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc nor mbuo hnangv nor heuc ninh mbuo, mv baac ih zanc nor mbuo mv heuc hnangv nor. Ninh mbuo mingh caux mienh caangv ndeic, ninh mbuo gauh henv, ninh mbuo gauh maaih banh zeic nor, ninh mbuo mingh ndau wuov nyei mbuo mienh nyei lingh ndeic wuov, Janx mingh caangv. Mingh caangv liuz wuov, mbuo mv bun ninh mbuo, ninh mbuo caux mbuo jiu-baang mienh longc sic. Liuz siang-siang naaiv mienh caux mienh longc sic weic ndeic nyei jauv. Ninh mbuo bun waac daaih tov mbuo daux gaux weic ninh mbuo weic zuqc maaih mienh caux mienh nzaeng ndeic nzaeng lingh. Liuz aeqv, zoux cuotv sic weic haaix diuc? Yiem gapv-jaaix. Gapv-jaaix mbuo oix zuqc dingc daaih liuz aeqv, meih nyei dorngx meih yiem meih longc, yie nyei dorngx yie yiem yie longc. Mbuo haih jiex duqv nyei, mv baac oix zuqc ei yietc nyeic nyei jiex, ei yietc nyeic nyei longc. Hnangv naaic jiu-baang yaac fih hnangv nyei weic zaangv cing-nzengc oix zuqc maaih gapv-jaaix bun taux mbuo ndau wuov nyei jiu-baang mienh. Liuz aeqv, bieqc luoqc, bieqc hmz hlaax wuov norm hlaax nor, mbuo mangc taux nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh se gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Yaac benx mbuo nqa'haav laai nyei ndau wuov hoc-dauh yiem mbuo duqv jiez gorn hoqc daaih. Da'yietv joux waac naaic oc, gapv-jaaix yiem jiu-baang fai bun taux jiu-baang mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Da'nyeic joux waac naaic tengx mbuo bieqc hnyouv taux se mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem buoqc zaangc nyei dorngx nyei fai? Leiz-baaix dorngh naaiv mbuo duqv ndau wuov hungh jaa nyei leiz, ndau wuov 501(c)(3), daaih benx mbuo mv longc leiz nyei guanh. Liuz aeqv, mbuo haaix dauh caux mbuo juangc sienx fim naaic, mbuo bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc duqv, mbuo ndau wuov mv nqemh mienh, mv gunv benx mienh fai benx janx, m'jangc fai m'sieqv, ndau wuov haaix nyungc mbuo mv nqemh. Naaiv benx hungh jaa nyei leiz bun taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Yiem naaiv leiz-baaix dorngh oix zuqc maaih nyei fai? Tengx mbuo corng jienv deix ndaangc oc. Da'faam joux waac-corngh fai waac naaic se weic haaix diuc mbuo benx juangc sienx fim caux juangc jiu-baang nyei mienh qiemx zuqc maaih gapv-jaaix? Mbuo se gorngv maaih janx zorpc jienv mbuo nor se, o, nziex oix zuqc maaih deix gapv-jaaix weic janx nyei buoqc zaangc fai janx nyei douz zong, ninh mbuo nyei leiz-fingx caux mbuo nyei mv doix. Hnangv naaic mbuo ganh mienh caux mienh hnangv ni, mbuo yaac oix zuqc maaih ndau wuov nyei gapv-jaaix nyei fai? Benx waac naaic bun mbuo mbenc jienv hnyouv ndaangc oc. Yie hnamv daaih maaih deix mienh hnamv taux nyei, zoux haaix nyungc dorh ndau wuov gapv-jaaix nyei hoc-dauh daaih gorngv. Mbuo mangc deix Ging-Sou duqv mbuox mbuo taux ndau wuov jiu-baang nyei eix leiz fai jiu-baang nyei fangx zeiv. Ging-Sou yiem ziex norm dorngx bun mbuo mangc taux, mv baac yie oix dorh mbuo bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei eix leiz. Jiu-baang nyei eix leiz se faan yiem wuov Gikc waac. Faan yiem Gikc waac daaih ndau wuov Gikc waac heuc ekklesia. Mbuo haiz jiex nyei, mv joux waac ndau wuov maaih camv dauh fin-saeng gorngv taux naaiv nyei. Ekklesia mv joux waac se maaih eix leiz taux ginv cuotv daaih, fai heuc cuotv daaih. Ginv cuotv daaih mbuo jangx jienv haaix nyungc mbuo yietv ginv cuotv daaih nor ninh benx haaix nyungc? Benx dongh wuov lengc jeiv nyei, zeiz nyei haah? Haaix nyungc wuov mbuo ginv daaih mbuo yietc zungh ndiangx ninh maaih biouv camv nyei, mbuo mingh mangc mangc mbuo oix haaix norm mbuo ginv norm gaeqv. Hnangv mbuo mingh da'laatc, mbuo mingh hei horngc, mbuo mingh longc nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv zeiz la'guaih caux wuov ziex nyau ziex zorqv. Mbuo ziouc ginv nyei, sienv nyei, samx-samx mangc mangc dorh daaih nanv nanv mbienv mbienv mangc dongh mbuo oix aqv, eix duqv zuqc aqv, horpc hnyouv puix hnyouv aqv, liuz aeqv, mbuo cingx daaih ndau wuov ginv daaih maaiz. Hnangv naaic, mv joux waac ekklesia naaiv benx heuc, benx ndau wuov ginv cuotv daaih fai heuc cuotv daaih. Hnangv nor ninh benx lengc jeiv. Jiu-baang naaiv ninh benx lengc jeiv bun Tin-Hungh. Jiu-baang lengc jeiv haic bun Tin-Hungh. Ndongc haaix lengc jeiv? Lengc jeiv gau, Yesu siangx njiec baamh gen daaih siev ninh nyei maengc. Ndongc naaic longc jienv. Longc jienv taux oix zuqc dorh maengc mingh dorngx, dorh maengc mingh siev. Hnangv nor jiu-baang mv joux waac naaiv maaih eix leiz longx haic bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, hungh jaa yaac oix zuqc taaih ni. Hungh jaa yaac oix zuqc taaih. Benx jiu-baang nyei mienh, mbuo maaih jiu-baang nyei leiz gunv mbuo. Mv baac mv zeiz yiem norm-norm deic-bung duqv hungh jaa taaih buoqc zaangc nyei jauv. Meiv Guoqv deic-bung benx yietc norm deic-bung, dongh wuov hungh jaa zipv, hungh jaa yaac maaih leiz taaih caux beu goux, ndau wuov yiem buoqc zaangc nyei jauv. Gorngv mbuo mangc Ging-Sou muonc, yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 44 mingh taux 47, E^fe^so da'nyeic zaang 19 mingh taux 20, tengx mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Yie dorh mbuo mangc yietc kang se yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 44 mingh taux 47. Ih zanc yie longc nyei font naaiv 32 hnamv daaih ok nyei, ndau wuov mangc duqv, yie mv jiex mangc ndiev mangc duqv zien nyei. Mbuo taux mbuo dongh zunh doz mienh wuov, se gorngv mbuo nyei font 32 gu'nguaaic maengx nor, mbuo yie mv jiex baac mangc duqv nqaengc nyei nyungc. Yiem naaiv ndau wuov Ging-Sou gorngv, sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. 46. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov, maeqv njuov nyanc lorqc. Yiem wuov ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo benx Ziouv nyei lengc jeiv haic nyei naamh nyouz, dongh Tin-Hungh ginv cuotv daaih, dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih, yiem mv norm baamh gen maaih 4 billion nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv yie mbuo Iu-Mienh yiem yie mbuo mienh camv mbu'ndongx cuotv daaih, liuz yaac aengx ginv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei dorn, benx meih nyei sieqv, benx meih nyei baeqc fingx. Mv gunv yie mbuo benx ginv daaih nyei, mv zeiz guangc nyei, mv zeiz ndau wuov nyei benx zaangh, benx zengc nyei, mv baac benx lengc jeiv nyei baeqc fingx. Maaih ziex nzunc yie mbuo mv yiem horpc lengc jeiv nyei maengc fai cing-nzengc nyei maengc. Yie mbuo la'nyauv, yie mbuo lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, mv maaih yietc nyeic ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc, zoux bun Tin-Hungh nzauh, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv, kuonx hnyouv yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo bieqc hnyouv taux jiu-baang mv norm fangx zeiv, liuz aeqv, bieqc hnyouv taux Tin-Hungh oix jiu-baang hnangv haaix nor yiem horpc puix Ziouv nyei gapv-jaaix, yiem duqv horpc puix Ziouv heuc yie mbuo, ginv yie mbuo daaih yiem nyei cing-nzengc mienh oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Ziouv nyei doz fingv yie mbuo, bun Ziouv nyei waac nqamv yie mbuo bieqc hnyouv daaih haih ziangh duqv horpc yie mbuo nyei maengc puix Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo hlaau deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo hlaau deix Ging-Sou nyei waac daaih mangc ndau wuov nyei 44 wuov yiemc, jiu-baang maaih mv norm fangx zeiv. Jiu-baang maaih mv norm fangx zeiv, ninh mbuo gapv zunv yiem. Gapv zunv yiem. Hnangv mbuo nor, mbuo gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv, taux ziangh hoc buoqc zaangc Ziouv, mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv nqemh doic. Se gorngv mbuo haih gapv zunv doic naaic, meih nyungc baav mbuo nqemh nyei jauv naaic mbuo haih an duqv njiec nyei. Deix nyei nyanc hopv mv fih hnangv lorqc, maaih deix nyanc nzaaih, maaih deix nyanc zaamv, maaih deix oix ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv mv fih hnangv. Mv baac mv gunv mbuo maaih ziex nyungc mv fih hnangv, mbuo haih nyunc duqv doic nyei. Da'nyeic norm fangx zeiv mbuo buatc maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc, 44 yiemc. Yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, mv norm lungh ndiev nyei jauv waaic jienv, waaic jienv, waaic jienv, waaic jienv mingh. Ih zanc Saadaan zoux gong gauh ciouv, gauh cunv, gauh beqv jiex daaih wuov. Saadaan zoux gong gauh beqv, gauh cunv, gauh ciouv. Mbuo mangc laangz zaangc mienh yaac ga'qiex beqv, waaic nyei sic yaac mbeux jienv mbeux jienv cuotv. Liuz aeqv, hungh jaa longc nyei leiz yaac hei jienv hei jienv hei jienv mingh. Setv mueiz daaih kungx jiu-baang hnangv haih maaih qaqv souv duqv wuonv yiem kouv jiex aqc jiex nyei dorngx. Cuotv liuz jiu-baang, yie mbuox mienh muoz, maiv dorngx bangc, maiv dorngx kaux. Ga'nyiec nyungc, ganh nyungc naaic mbuo bangc mv duqv, mbuo kaux mv duqv, kaux dangh baav, douc baav hnangv. Za'gengh benx jiu-baang dongh wuov mbuo nyei hmuangv doic mbuo haih bangc duqv, haih kaux duqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem Yesu nyei sin. Jiu-baang benx Yesu nyei, benx Tin-Hungh nyei sin, benx Yesu nyei sin. Yesu ndongc haaix zungv oix gunv jienv ninh nyei sin, weic zuqc Yesu hnamv gau mbuo jiu-baang, siangx heuc mbuo jiu-baang benx siang-mbuangz. Liuz aeqv, Yesu benx siang-laangh. Hnangv naaic, siang-laangh caux siang-mbuangz ninh mbuo nyei hnyouv bun doic se, meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih nyunc yie, yie nyunc meih, meih siev maengc weic yie, yie siev maengc weic meih. Hnangv naaic, setv mueiz nyei ziangh hoc Saadaan oix zoux gong gauh beqv jiex ih zanc naaiv, oix gauh cunv jiex ih zanc naaiv. Liuz aeqv, zoux bun lungh ndiev mienh lunc, dongh mv maaih jiu-baang mingh, mv maaih ndau wuov jiu-baang benx mbuo nyei hmuangv doic wuov deix gauh kouv. Kouv liemh maiv lamh dorngx kaux. Hnangv naaic, jiu-baang benx yietc norm wuonv haic nyei guanh, jienv haic nyei guanh bun Tin-Hungh yaac bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo aengx hlaau Ging-Sou mangc, ninh mbuo mv daan nyunc doic, mv daan ninh mbuo haih ndau wuov nyei juangc jienv longc hnangv. Mbuo aengx mangc yiem 45 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Ndongc naaiv hnamv doic mbuo buatc jiu-baang, ndau mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx haaix nyungc ndau wuov jaaix nyei haih ndau wuov tiuv duqv benx zinh nyaanh, maaic duqv benx zinh nyaanh, ndau wuov dorh mingh maaic nzengc daaih liuz aeqv, ndau wuov dorh daaih ei gorqv-mienh ziux nyei bun nqoi longc. Ndongc naaiv hnamv doic maiv maaih aqv. Ndongc naaiv maaih hnyouv dengv doic maiv maaih aqv. Maiv maaih dorngx nqemh aqv. Meih qiemx zuqc nyei, yie maaih yie bun meih longc. Yie qiemx zuqc nyei, meih maaih meih bun yie longc. Yie maaih baengc, meih guaax hnyouv yie daaih goux taux yie. Meih ndoqc, yie mingh mbienx meih. Taux ndau wuov nyei ndiangx-ndopv douz buov zaux-ndiev nyei ziangh hoc, yie maaih nyei mbu'ziex yie mingh caux jienv meih juangc jienv longc. Taux meih ndau wuov jomc mv maaih ndau wuov nyanc hopv ndau wuov nyei ziangh hoc, daaih caux yie nyanc, daaih caux yie yiem, daaih caux yie juangc biauv yiem taux meih haih jiex duqv gorn liuz meih aengx cuotv mingh yiem. Naaiv jiu-baang ninh mbuo maaih norm hnyouv. Jiu-baang gengh maaih dongh wuov mv nqemh doic nyei hnyouv. Siev duqv ganh nyei ga'naaiv-jaaix maaic liuz aeqv, dorh daaih juangc jienv longc. Naaiv jiez gorn ndau wuov jiu-baang hinc nyei fangx zeiv mbuo aengx buatc yiem 46 yiemc, ninh mbuo gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv maeqv njuov, juangc nyanc, juangc hopv. Mv daan naaic hnangv, lomh nzoih a'hneiv. Lomh nzoih a'hneiv. Liuz mv daan lomh nzoih a'hneiv hnangv, maaih haaix nyungc ninh mbuo longc nzengc hnyouv. Longc nzengc hnyouv zoux, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux, mv zeiz ngopv jienv zoux, mv zeiz la'guaih zoux deix ndau wuov mv cing mv couv nyei faeqv guangc jienv mingh aqv. Maiv zeiz. Gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix juangc jienv gapv jienv zoux. Liuz yaac a'hneiv nyei njiec jienv zoux, mv maaih guaix doic, mv maaih ngopv doic nyei jauv. Se gorngv haaix zanc mbuo daaih gapv zunv doic zoux gong yiem naaiv leiz-baaix dorngh oc, mbuo haiz ngopv deix, fai mbuo haiz mbuo nyei gong hniev deix, ganh dauh nyei gong heng deix, fai zoux gau jauv m'jiu nyei ninh faeqv guangc jienv mbuo nzuonx mingh, mbuo yaac mv ngopv, mbuo yaac a'hneiv nyei zoux mbuo nyei buonc, weic zuqc mbuo zoux bun Zaangc Diex a'hneiv mbuo, mbuo zoux bun Tin-Hungh ndau wuov nyei duqv zipv mbuo zoux nyei gong duqv taaih. Maaih ziex dauh yie buatc mbuo zoux gong gengh jienv haic. Ndau wuov yie jiez gorn zipv daaih naaic ndongc haaix kouv meih mbuo yaac guv jienv zoux, guv jienv zoux taux ziangx. Yietc dauh ndau wuov, maaih camv dauh nyei lorqc, ndau wuov mbuo zoux gong gengh zoux duqv longx haic. Hnangv ndau wuov nyei gorngv taux nyungc zeiv ndau wuov leiz njiec, ninh tengx mbuo liuc leiz taux ndau wuov mv deix ziux fangx nyei ga'naaiv. Ninh ndau wuov ndaamv muonz yaac yiem naaiv yiem taux hmuangx nzengc. Maaih deix วันเสาร์ วันอาทิตย์ ndau wuov mbuo yiem biauv nziaauc, ninh daaih buangh janx yiem naaiv, yiem ziangh hnoi hmuangx tengx mbuo liuc leiz mv deix jaa-dorngx. Diev jienv yiem gorn zoux taux setv bun ninh cuotv daaih haih benx longc. Maaih ziex dauh mbuo hoqc nzung nyei mienh, maaih hmuangv doic, ndau wuov maaih ziex nyungc nyauv nyei, mv baac mbuo siev jienv ziangh hoc daaih hoqc taux ziangx liuz aeqv, aengx nzuonx mingh liuc leiz mbuo nyei gong. Maaih ziex nyungc buatc mbuo siev duqv jeiv. Naaiv zuangv deix mv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac taux zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo hnangv haaix nor gapv doic liepc jiu-baang. Liuz mbuo aengx buatc ninh mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh yiem 47 yiemc. 47 yiemc mbuo buatc ninh mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh hnangv mbuo nor, hnangv mbuo nor juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mv gunv haaix dauh dorh nzung, nzung camv deix zoqc deix, nzung mbuo haih gan fai mv haih gan maiv longc jienv. Longc jienv se mbuo duqv maaih qangx daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Za'nyei mbuo haih yiem biauv, meih buoqc zaangc meih nyei buonc, yie buoqc zaangc yie nyei buonc duqv nyei. Mv baac mbuo yietv gapv doic benx yietc norm sin, benx yietc biauv mienh, benx yietc norm jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv za'gengh nzueic haic, za'gengh longx haic. Weic zuqc Ging-Sou yaac paaiv ziangx gorngv leiz-baaix hnoi benx Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang nyei hnoi. Mv zeiz meih gorqv-zeic yiem meih nyei, yie yiem yie nyei, maaih qangx mbuo mv haih gapv doic mv benx nyungc lorqc. Yie gorngv nyei waac se gorngv meih ganh ginv daaih lengc nyei, yiem biauv hnangv, mv kangv mingh mv nyunc mingh gapv sin, maiv nyunc caux jiu-baang gapv sin nor, meih gengh ndau wuov maaih dorngx laanh zuqc meih ganh nyei buoqc zaangc nyei jauv caux Tin-Hungh mi'aqv. Haaix zanc mbuo nqemh mienh, nqemh jiu-baang, mv juangc jienv caux jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo nqemh Yesu nyei wuov norm sin mi'aqv. Mbuo nqemh Yesu nyei sin mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buoqc zaangc nyei jauv biux mengh taux jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv, dongh diuc eix, dongh nyungc sienx fim, buoqc zaangc naaiv longc jienv bun Tin-Hungh yaac longc jienv bun mbuo nyei guanh. Mbuo mangc ndau wuov nyei, yie ziux deix fangx bun mbuo mangc naaiv wuov mienh zeiv. Mienh zeiv yiem ndau wuov nyei Janx-Zei Guoqv. Yie buatc mv deix fangx tengx yie a'hneiv gau. Ninh mbuo caaiv nie-mbung, ninh mbuo zorqv ninh mbuo lui-houx nzueic jiex nyei lui-houx, siang jiex nyei lui-houx zuqv jienv mingh bun nie-mbung damh. Ninh mbuo gunv taux naaic nyei fai? Ninh mbuo mv gunv gorngv ndau wuov yie nyei lui-houx ndongc naaiv nzueic, aav dangh yie mingh caaiv deix nie-mbung nor ndau wuov nyei zoux bun nyei lui-houx hlopv. Ninh mbuo mv hnamv taux naaic. Ninh mbuo kungx hnamv taux maaih yinh maaih wuic, jiu-baang hnangv haaix nor haih gapv doic gapv zunv nyei juangc jienv a'hneiv nyei maeqv njuov nyanc, juangc jienv zouv nyanc zouv hopv, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv a'hneiv, juangc jienv nauc nyitc naaiv jiu-baang mienh. Jiu-baang mienh jiex zipv benx ndau wuov mienh zeiv fai mbuo heuc canh-zeiv mienh. Ninh mbuo gapv doic daaih buoqc zaangc Tin-Hungh liuz cuotv daaih ndau wuov nyei aamx fangx fai nqaapv fangx liuz ninh mbuo juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, juangc jienv maaih haaix dauh gomv yietc norm biauv, camv dauh nyei juangc jienv yietc hnoi hmuangx zorqv yietc norm biauv gomv ziangx nzengc mingh. Yietc nzunc gomv ziangx se hnoi i ziex hnoi hnangv ninh mbuo gomv ziangx mi'aqv. Meih gomv ziangx yie nyei bun jienv yie liuz mbuo aengx mingh tengx wuov buonc gomv wuov buonc nyei, aengx tengx wuov buonc gomv wuov buonc nyei. Hnangv naaic jiu-baang dongh diuc hnyouv ziex norm biauv ninh mbuo haih juangc jienv gomv ziangx siepv nyei. Jiu-baang dongh diuc hnyouv leiz-baaix dorngh mv maaih, ninh mbuo juangc jienv qaqv, meih gapv deix yie gapv deix daaih, lauh mingh lauh daaih, ninh mbuo haih liepc duqv leiz-baaix dorngh jiex. Hnangv naaic jiu-baang dongh diuc hnyouv naaiv za'gengh longx haic, maaih eix leiz nzueic haic. Mbuo aengx mangc taux ninh mbuo aengx gapv jienv doic maaih ziangh hoc nyanc hnaangx oc. Ninh mbuo mv zuqc hnangv mbuo nor baeng dieh nzueic nzueic nyei, ndau wuov dorngx dauh longx nyei, ga'ndiev ndau youh youc nyei, mv longc jienv deix. Longc jienv aeqv, duqv juangc jienv nyanc hnaangx. Zorqv ndau wuov naamh ziu normh dimc jienv deix yaac ok nyei. Zorqv dimc jienv ga'ndiev ndau, nie-mbung zorqv naamh ziu normh dimc jienv, zorqv ga'naaiv, zorqv lai daaih an jienv juangc jienv nyanc yaac duqv aqv. Longc jienv jiex se duqv wuov norm qangx gapv doic, duqv wuov norm qangx juangc jienv fu-sux. Naaiv longc jienv bun ninh mbuo. Mbuo yaac oix zuqc hoqc hnangv nor. Ih jaax hnoi mbuo mingh nzou janx nyei dorngx dauh longc nor hnangv nor, oix mangc gaax nzueic nyei fai, njongc nzueic nyei fai, dangh douz gaux nyei fai, ga'ndiev ndau, ndau wuov nyei dimc jienv ba'gi ndongc haaix siang, ba'gi ndongc haaix kuh caaiv, mbuo mingh samx mangc ziex nyungc dongh wuov mv za'gengh longc jienv wuov. Gauh longc jienv jiex se haih duqv norm qangx daaih juangc jienv buoqc zaangc wuov, gauh longc jienv jiex yiem naaic. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv jiu-baang maaih norm dongh diuc hnyouv, maaih ndau wuov mv nqemh. Liuz wuov mv gunv mbuo zueiz haaix nyungc don, zueiz haaix nyungc dieh, zueiz haaix nyungc dangx, mbuo za'gengh mv maaih souv jienv nyanc yaac ok nyei, duqv nyei. Da'faanh duqv qangx juangc jienv houc buoqc zaangc. Mbuo mangc deix Ging-Sou borqv jienv mingh. Ging-Sou yiem E^fe^so 2 zaang 19 mingh taux 20 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, hnangv naaic meih mbuo Janx, mbuo buatc wuov yie gorngv Iu-Mienh naaic, Ging-Sou mv gorngv joux waac Iu-Mienh naaic, yie ganh an daaih. Mbuo buatc yie an วงเล็บ wuov, parenthesis naaic, ndau wuov nyei baamh mienh jaa daaih nyei waac hnangv, mv baac Ging-Sou nyei waac. Da'faanh gorngv ndau wuov nyei wuov norm ziangh hoc naaic, mv gorngv mbuo mienh buatc miuc naaic, mv gorngv nor maah, mv baac ndau wuov nyei cuotv liuz I^saa^laa^en Mienh ganh fingx mienh ndau wuov daaih heuc Janx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mienh yaac zorpc bieqc naaic mi'aqv, ganh fingx mienh yaac zorpc bieqc naaic mi'aqv. Ging-Sou yiem E^fe^so 2 zaang 19 yiemc gorngv, hnangv naaic meih mbuo Janx fai Mienh, ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Mbuo sienx Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh maiv funx mbuo benx kaeqv mi'aqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic ni. Jiu-baang maaih norm fangx zeiv. 20 yiemc, Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zoux, bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc Yesu benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Nyungc-nyungc yiem tin-dorngh njiec baamh gen, yiem koiv, yiem ndoqv, yiem deic nyuoqc, bangc Yesu benx yietc nyeic ziangh jienv. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih baamh mienh buatc, baamh mienh hiuv, baamh mienh duqv mengh baeqc duqv longc nyei, bangc Yesu benx gorn-ndoqv. Yesu benx wuov norm longc jienv haic nyei, longc jienv haic wuov kuaaiv la'bieiv benx gorn-ndoqv. Hnangv naaic da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv benx haaix fingx mienh, mbuo zien naaic haiz mbuo ganh benx yietc biauv mienh. Mbuo ganh haiz mbuo ganh benx yietc norm hmuangv doic hnangv yie loc mbuox jiex mienh muoz nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ganh dauh sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix zipv mbuo, ndongc haaix a'hneiv mbuo benx ninh mbuo hmuangv doic. Cuotv liuz mbuo cuotv mbuo nyei dorngx dauh, mingh ganh norm guoqv, mingh ganh norm deic-bung, mingh Janx-Laauv, Janx-Taiv, Vietnam ziex norm dorngx, dongh wuov mbuo mv taux jiex nyei dorngx wuov, mingh taux mingh ninh mbuo yaac mv buatc jiex mbuo, mbuo yaac mv buatc jiex ninh mbuo. Mv baac aav dangh yietv bungx laangc gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh mienh, meih yaac sienx Tin-Hungh mienh, liemh zeih mbuo dongh mv bungx laangc nyei jauv zorqv aiv njiec daaih. Liemh zeih hiuv duqv gorngv mbuo juangc dauh Zaangc Diex, juangc norm sienx fim, hnangv naaic bieqc biauv aqv. Bieqc biauv oc. Bieqc biauv daaih ninh mbuo douz zaah bun hopv, lorz wuom bun hopv, horpc ziangh hoc ninh mbuo mbenc lai hnaangx bun nyanc. Ni, liemh zeih zipv mbuo benx yietc norm hmuangv doic mi'aqv. Lingh wuonh caux lingh wuonh ganh jiu tong ndaangc. Lingh wuonh caux lingh wuonh jiu tong ndaangc liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv fong nyei. Mv baac lingh wuonh meih nqemh yie, yie nqemh meih, mbuo nyei hnyouv ziouc meih ging yie, yie ging meih aqv. Meih mv bungx laangc yie, yie mv bungx laangc meih aqv. Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei fangx zeiv. Mbuo hlaau deix mangc. Janx caux mienh ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh benx yietc biauv mienh. Hnangv naaic yie cingx daaih gorngv, lungh ndiev sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic camv jiex, jangv jiex, hiaangx jiex. Ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv, ganh nyungc ศาสนา mv hnangv nor funx. Yiem lungh ndiev maaih 2000 lengh nyungc buoqc zaangc nyei jauv, maiv maaih yietc nyungc buoqc zaangc nyei jauv hnangv nor funx ganh benx hmuangv doic. Maiv maaih. Kungx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, funx mbuo benx hmuangv doic weic zuqc Tin-Hungh mv maaih guaav fun. Mienh muoz-doic haiz ndo wuov gorngv jiex nyei, Tin-Hungh mv maaih guaav fun, Tin-Hungh mv maaih guaav faqv. Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, mv gunv mbuo nyei guaav, mbuo baamh mienh, mbuo nyei cien maaih fun maaih faqv, faqv faqv, ngaeqv ngaeqv, taaix taaix jienv mingh, mv baac Tin-Hungh maiv maaih. Haaix dauh sienx Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Zenx naaic, benx yietc biauv mienh siepv nyei, hungh heic nyei. Weic haaix diuc setv mueiz daaih mbuo mingh taux tin-dorngh, dauh dauh gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien baaix zaangc Tin-Hungh. 19 yiemc aengx mbuox mbuo, yietc zungv sienx nyei mienh benx yietc fingx. Mbuo buatc yie gorngv jienv wuov mv maaih saeh. Mbuo mienh kungx nduqc fingx mienh yiem lungh ndiev maaih saeh. Yiem Janx-Taiv deic, mbuo zoux sou tov ndo wuov sou daaih Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, Janx naaic gaax meih, meih nyei saeh haaix nyungc? Meih nyei fingx haaix nyungc? Meih nyei นามสกุล haaix nyungc? Yie saeh Jaaux, saeh Li, saeh haaix nyungc. Za'naaic duqv norm saeh daaih nengx jienv mbuo nyei mbuox, nengx jienv mbuo nyei fingx. Kungx mbuo mienh yiem lungh ndiev maaih norm saeh nengx jienv yiem mbuo nyei fingx. Mv baac mv benx haaix nyungc, laengz zingh hungh jaa dorh mbuo taux naaiv daaih longx aqv. Liuz nqa'haav mbuo benx citizen, mbuo benx Meiv Guoqv nyei mienh liuz, mbuo guangc, mbuo tiuv guangc, maaih deix corc mv guangc, corc longc jienv nyei, mv benx haaix nyungc. Longc jienv maaih diuc yaauc nyei. Mbuo zinh ndaangc maaih fon-sou oc, maaih ndo wuov fon-sou, meih lorz mienh nor, mv gunv meih mingh taux haaix norm mungv, taux norm landv yaac baac, duqv fon-sou daaih meih koi mingh lorz wuov S, wuov norm nzangc-maac, yietv buatc saeh jiez gorn nor, daaih hiuv duqv gorngv naaiv mienh aqv. Mv baac ih zanc maiv maaih deix fon-sou bun mbuo mingh dimv mangc aqv. Meih bieqc Google, Google yaac maiv tengx meih aqv. Google yaac maiv mengh baeqc deix jauv. Mv baac mv benx haaix nyungc, mbuo corc zeiz maaih mienh longc jienv saeh nyei, maaih longc jienv deix yie buatc yaac longx nyei. Mbuo zorqv guangc mingh yaac mv benx haaix nyungc. Mv baac eix leiz se mbuo yietc zungv benx yietc fingx mienh, mbuo mv maaih haaix nyungc saeh daaih nqaeqv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zeiz nyei lorqc, baamh mienh mbuo maaih nyei, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv maaih haaix nyungc fingx, maiv maaih haaix nyungc saeh daaih nqaeqv Tin-Hungh. Mbuo yaac aengx buatc yiem 19 yiemc, yietc zungv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic hnangv. Mv zeiz ganh fingx nyei mienh nyei hmuangv doic, mv zeiz benx ganh nyungc nyei hmuangv doic, yietc zungv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic nzengc. Aengx yiem 20 yiemc mbuo buatc Tin-Hungh bun ninh mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv. Ni, hnangv naaic mbuo mv haih ganh, meih ganh mingh liepc meih nyei gorn-ndoqv daaih, meih dorh mienh gan meih, maiv haih. Yie mv haih liepc yie nyei gorn-ndoqv daaih dorh mienh gan yie, maiv haih. Mbuo haih zoux duqv nyei, mv baac maiv ei, mv doix Ging-Sou nyei waac. Mbuo ei mbuo nyei hnyouv liepc mbuo nyei guanh, liepc mbuo nyei gorn-ndoqv, ndongc haaix maaih norm ziangh hoc zungv mbaang. Weic zuqc mv zeiz la'bieiv nyei gorn-ndoqv. Nduqc nyungc la'bieiv nyei gorn-ndoqv se benx Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Maaih Yesu benx la'bieiv, wuonv jiex nyei wuov kuaaiv la'bieiv, maiv haih huv maiv haih waaic nyei la'bieiv. Baamh mienh nyei gorn-ndoqv tiuv jienv mingh, mv gunv ninh liepc duqv ndongc haaix longx, ninh haih tiuv jienv mingh. Dieh hnoi ninh daic mingh baac mi'aqv, ziangx mi'aqv, mv maaih aqv. Hnangv ndo yie mbuox jiex mbuo nor, maaih norm ndo wuov buoqc zaangc nyei gorn-ndoqv yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih. Liuz wuov mv dauh ndo wuov benx mv deix leiz mv dauh Janx ninh daic mi'aqv. Liuz ninh nyei sai-gorx mbuo aengx nzipc jienv nzipc jienv daaih, ih zanc naaiv taux mbuo mienh, mbuo mienh aengx dorh daaih ndo wuov nzipc. Mienh dorh daaih nzipc liuz ninh mbuo lorz mv duqv bieiv dorh ninh mbuo buoqc zaangc. Ndo wuov nyei yaac gorngv benx Tin-Hungh yaac longc Ging-Sou yaac longc ndo wuov ganh nyungc ndo wuov nyei sou zorpc jienv nyei. Ninh mbuo heuc yie mingh benx ninh mbuo nyei bieiv dorh ninh mbuo buoqc zaangc. Yie gorngv maiv haih, cuotv liuz Ging-Sou benx ndo wuov nyei mbuo nyei gorn-ndoqv nyei la'bieiv, maiv haih. Mv gunv mbuo oix laengz waac ndongc haaix longx bun yie, mv haih. Mbuo aengx buatc yiem 20 yiemc, Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv fai gorn-ndoqv, gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Naaiv dongh jangx yie gorngv deix waac wuov. Mbuo haih longc ganh nyungc za'eix ceix guanh liepc guanh duqv nyei. Da'faanh pioux Ging-Sou nyei gorn-ndoqv liuz, maiv haih wuonv. Mv baac mbuo cuotv daaih mangc ih jaax hnoi maaih mienh gengh ndongc naaic nyei hnamv, maaih mienh ndongc naaic nyei maiv nzang. Ninh mbuo mingh gan nyei bieiv naaic dorh ninh mbuo mingh zoux ziex nyungc waaic nyei sic, buatc ninh mbuo sienx fim cou gau, dorh jiu-baang yaac dorh duqv cou gau, dorh ninh mbuo nyei guanh yaac dorh duqv cou gau. Mv baac buatc ninh mbuo yaac maiv fingv, yaac gan jienv gan jienv mingh. Horpc zuqc fingv, horpc zuqc ndo wuov zieqv aqv, yaac maaih deix yaac maiv zieqv maiv fingv. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo fingv daaih, oix mbuo fingv daaih benx ninh nyei fingv jiex nyei baeqc fingx. Gorngv taux ndo wuov jiu-baang nyei gapv-jaaix, sienx fim, jiu-baang norm-norm jiu-baang maaih gapv-jaaix. Jiu-baang se mbenc daaih bun zuiz-mienh hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en caux Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv benx yie nyei janx waac gorngv definition, yie porv ndo wuov nyei yie porv taux jiu-baang. Jiu-baang se mbenc daaih bun zuiz-mienh. Hnangv naaic, dauh dauh meih funx gorngv meih benx zuiz-mienh bieqc duqv. Mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo ndo wuov maiv simv haaix dauh, mbuo maiv nqenx haaix dauh, mbuo mv nqemh haaix dauh. Dauh dauh mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh nzengc. Mbuo haih bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en, liuz hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv tengx mbuo haih ndo wuov gapv doic benx yietc guanh mienh. Tin-Hungh nyei njoux en guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo maaih maengc mingh duqv taux tin-dorngh, caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh nyei zien leiz dorh mbuo yangh mbuo nyei ziangh maengc yiem norm seix zaangc. Liuz aeqv, nyungc baav longc jienv nyei jauv-louc se haih benx maaih jiu-baang naaic maaih deix nyauv gau, maaih deix maaih ziex nyungc leiz muonc gau, lengc jeiv nyei hnangv ndo wuov nyei Mormon. Mormon nyei jiu-baang naaic dauh dauh mienh oix zuqc bun ndo wuov 10 buonc baeqv. Hlaax-hlaax nyieqc ninh mbuo dimv jienv sou, se gorngv meih mv bun 10 buonc baeqv, ndo wuov nyei meih piatv hlaax i hlaax liuz ninh mbuo mv longc meih, ninh mbuo tiuv meih nyei mbuox cuotv mi'aqv. Maaih norm baav jiu-baang maaih leiz jienv gau, ninh mbuo nyei gapv-jaaix naaic jienv gau. Meih oix benx jiu-baang mienh, meih oix zuqc ei ninh mbuo nyei leiz hoqc, hoqc dorng hoqc ziangx nzengc, njiec jienv mbuox laengz jienv, ninh mbuo cingx daaih zipv meih benx jiu-baang mienh. Naaiv benx jiu-baang nyei gapv-jaaix. Norm-norm, ndo wuov mv zeiz norm-norm jiu-baang, mv baac mbuo mienh nyei jiu-baang nor maaih gapv-jaaix taux gapv huon. Mbuo maaih gapv-jaaix yiem gapv huon, mbuo maaih gapv-jaaix yiem biopv sei. Mv zeiz ndo wuov dauh dauh mienh ndo wuov nyei taux guei seix nyei ziangh hoc duqv jiu-baang tengx. Se gorngv jiu-baang funx gorngv ninh mbuo mv za'gengh benx buonc jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo liemh zungv tengx biopv sei. Aeqv, gapv huon nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Naaiv yie gorngv taux ndo wuov nyei pou-tong oc. Naaiv yie mv gaengh gorngv yietc nyungc taux mbuo mienh Evangelical Church nyei jiu-baang nyei leiz, yie mv gaengh gorngv taux. Naaiv gorngv taux pou-tong. Pou-tong jiu-baang maaih deix ninh mbuo maaih gapv-jaaix yiem gapv huon, maaih deix maaih gapv-jaaix yiem biopv sei, maaih deix maaih gapv-jaaix yiem fongc horc siang-gu'nguaaz. Liuz ninh mbuo maaih gapv-jaaix yiem jiex wuom nyei leiz. Norm baav jiu-baang mbuo hiuv nyei ninh mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, ndo wuov nyei fu'jueiv lunx nyei yaac tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Da'faanh domh mienh gorngv a'hneiv ndo wuov caux jienv domh mienh jiex nor, ninh mbuo dorh domh mienh jiex liuz fu'jueiv faix nyei yaac dorh caux jienv jiex wuom nyei leiz. Naaiv benx norm baav jiu-baang nyei leiz. Maaih deix ndo wuov nyei nyungc baav leiz se nyanc singx hnaangx. Mv zeiz norm-norm jiu-baang mbuo mingh taux mingh buangh zuqc mienh nyanc singx hnaangx, ninh mbuo bun mbuo caux ninh mbuo nyanc. Maaih deix naaic maiv haih, oix zuqc ei ninh mbuo nyei yietc nyeic. Maaih deix jiu-baang nyei gapv-jaaix se benx hatc zuiz fai zorqv zuiz nyei yietc nyeic. Weic zuqc jiu-baang mienh camv daaih ndongc haaix mbuo zungv maaih dorngx dorngc. Aeqv, taux mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor zorqv zuiz, liuz hnangv haaix nor dingc zuiz, hnangv haaix nor ndo wuov nyei zoux bun zuiz nyei jauv maiv hiaangx yiem jiu-baang gu'nyuoz. Naaiv norm-norm jiu-baang zungv oix zuqc maaih mv deix gapv-jaaix. Yiemc baav longc jienv nyei gapv-jaaix haih benx, jangx wuov deix se benx hlo nyei oc, jiex mingh benx ndo wuov mbenc gong, administration nyei gong, benx ndo wuov liuc leiz jiu-baang gu'nyuoz nyei gong. Maaih deix haih benx ndo wuov nyei lorz, maaih gapv-jaaix caux lorz caux cingv gong-mienh. Mbuo nyei jiu-baang ndo wuov mbuo mv gaengh hiaangx taux gorngv mbuo oix zuqc cingv gong-mienh. Maaih norm baav janx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo cingv jiex yiemc jiex yiemc jiex yiemc gong-mienh. Ih zanc mbuo yaac mv maaih ndo wuov fin-saeng dongh wuov mbuo oix zuqc cingv benx nyaanh hlaax. Mv Mv baac yietv maaih fin-saeng taux cingv benx nyaanh hlaax nor, mbuo yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo nyei fin-saeng. Liuz fin-saeng yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix bun ndau wuov jiu-baang, yiem zoux gong nyei jauv, yiem longc nyei ziangh hoc, yiem vacation, dingh gong hitv gong, benefit, hungh morz mbatv la'haic mv deix naaic yietc zungv benx gapv-jaaix dongh oix zuqc gorngv taux. Se gorngv mbuo cingv mienh daaih taux mienh ndau wuov zoux dorngc nor, mbuo hnangv nor zorqv ninh mbuo cuotv gong. Naaiv yaac benx yietc nyungc gapv-jaaix dongh wuov oix zuqc dingc. Liuz aeqv, aengx maaih gapv-jaaix taux orn gong mienh caux ziv sic mienh. Mbuo nyei jiu-baang maaih yietv maaih nyeic nyei, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng tengx mbuo ndau wuov maaih yietc nyeic taux orn gong mienh caux ziv sic mienh. Dauh dauh ziv sic mienh caux jiu-baang mienh gox benx orn daaih nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo lorz jiu-baang mienh gox fai lorz ziv sic mienh naaic hnangv haaix nor lorz? Mv zeiz la'guaih mingh nuqv wuov dauh nuqv wuov dauh. Ninh maaih yietc nyeic nyei, ndau wuov nyei fin-saeng caux jiu-baang mienh gox juangc jienv caangh laangh mangc gaax, buatc haaix dauh nyei maengc puix duqv zoux haaix nyungc gong, puix duqv ndau wuov zipv haaix nyungc gong mengh. Liuz wuov juangc jienv hnamv, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv corngh. Ndau wuov nyei maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv hiuv. Yie mbuo caangh laangh gong nyei ziangh hoc yie mbuo caangh laangh muonc nyei, mv dauh lov yie mbuo mangc gaax ninh nyanc hopv nyei jauv hnangv haaix nor, ninh caux ninh nyei hmuangv doic hnangv haaix nor, ndorm zinh nziouv hmuangx ndau wuov ninh nyei ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei hmuangv doic, ziepc zuoqv hnyouv bun jiu-baang. Yiem zoux gong nyei jauv naaic ndaangc yie mbuo oix lorz yietc dauh mienh benx ziv sic mienh fai benx jiu-baang mienh gox, yie mbuo gengh juangc jienv daux gaux, juangc jienv samx mangc mv dauh mienh nyei maengc ndo nyei. Dongh wuov maaih deix dauh baav hiuv, maaih deix mv hiuv nor, yie mbuo juangc jienv gorngv ninh nyei maengc naaiv, wuov nyei yie buatc ninh hnangv nor hnangv nor zoux, yiem mv nyungc qangx ninh hnangv nor hnangv nor zoux. Gorngv cuotv daaih yie mbuo jiu-baang mienh gox juangc jienv caangh laangh. Nyungc mbuo hnamv daaih mbuo haih zorc duqv benx longc nyei fai? Ninh maaih zingh nyeic nyei, ninh maaih banh zeic nyei, ninh maaih hnyouv nyei, ninh hiuv Ging-Sou nyei, ninh mau yiem mv deix dorngx. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih mbuo haih zorc duqv ninh benx longc nyei fai? Se gorngv haih zorc duqv benx longc nor, mbuo caux ninh gorngv, gorngv liuz ninh laengz guangc, ninh laengz jamv, ninh laengz dingh mv deix jauv nor, mbuo aengx bun qangx ninh. Hnangv naaic ndaangc lorz yietc dauh gong-mienh, ziv sic mienh fai jiu-baang mienh gox naaiv, yie mbuo gengh oix zuqc longc ziangh hoc daux gaux, oix zuqc longc ziangh hoc caangh laangh camv nyei. Yie mbuo mv zeiz la'guaih mingh nuqv dauh nuqv wuov dauh nyungc, mbuo jiu-baang mienh duqv hiuv. Gorngv taux aengx gapv-jaaix yiem cingv fin-saeng fai zorqv fin-saeng njiec, maaih deix norm baav jiu-baang ninh mbuo maaih ziangx leiz hnangv haaix nor, ndau wuov cingv fin-saeng, cingv daaih longc duqv 5 hnyangx fai 3 hnyangx hnangv, taux norm ziangh hoc fin-saeng daaih mbenc jienv mingh aqv. Longc ninh mbuo naaic hnangv, mv longc ninh gauh camv naaic. Dauh baav fin-saeng ninh mbuo yaac oix mbuo hnangv naaic hnangv. Yie mingh zoux fin-saeng yiem norm jiu-baang naaic, yie dingc ziangx nziex 5 hnyangx fai 3 hnyangx hnangv. Camv haic, Janx-Meigaa nyei fin-saeng naaic gauh camv naaic, ninh mbuo mv zoux lauh. Ninh mbuo dingc ziangx mbu'ziex hnyangx liuz, ninh mbuo aengx mingh ganh norm jiu-baang. Hnangv naaic ninh zungv maaih gapv-jaaix bun taux jiu-baang, yaac aengx maaih gapv-jaaix bun taux gong-mienh. Aengx maaih ndau wuov nyei gapv-jaaix taux liuc leiz jiu-baang nyei la'nyauv sic. Jiu-baang nyei la'nyauv sic naaic, se gorngv mbuo oix hiuv duqv muonc, mbuo gunv mangc ndau wuov jiu-baang nyei leiz. Mbuo jiu-baang maaih leiz liuc leiz taux la'nyauv nyei sic nyei, maaih yietv maaih nyeic hnangv haaix nor liuc leiz nyei. Gorngv mbuo oix hoqc hiuv, gunv mbuox yie mbuo, yie mbuo copy daaih bun mangc duqv hiuv nyei. Liuz aeqv, aengx maaih ndau wuov nyei gapv-jaaix taux liuc leiz zinh nyaanh. Liuc leiz zinh nyaanh nyei jauv, weic zuqc jiu-baang mienh maaih fongc horc, mbuo maaih fongc horc, mbuo yaac bun ziepc buonc baeqv. Tin-Hungh nyei nyaanh naaiv hnangv nor liuc leiz, jiu-baang mienh guaax hnyouv taux naaiv camv nyei. Maaih deix jiu-baang mienh mv fongc horc weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv taux ndau wuov nyei jiu-baang longc zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Liuz aeqv, zinh nyaanh nyei jauv naaiv gorngv mv horpc nor, haih laanh zuqc mienh nyei sienx fim. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem ndau wuov liuc leiz jiu-baang nyei zinh nyaanh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo maaih ndau wuov nyei camv nyungc nyei gapv-jaaix, mv baac yietc nyungc se benx gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Mbuo daaih naaiv, tov zuiz, mbuo daaih naaiv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo oix nyei jauv mv fih hnangv. Hungh hec nyei gorngv nor maah, yie mbuo jiu-baang mienh gox, mv zeiz nyungc-nyungc yie mbuo buatc fih hnangv nzengc. Maaih deix mv dauh buatc ganh nyungc diqv dien, wuov dauh buatc ganh nyungc diqv dien. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih, setv mueiz daaih, mangc gaax horpc Ging-Sou nyei fai, mangc gaax tengx duqv jiu-baang mienh nyei fai. Naaiv gauh longc jienv jiex bun yie mbuo jiu-baang mienh, mienh gox caangh laangh. Yie mbuo jiu-baang mienh gox caangh laangh nyei yiemc yiemc gong se da'yietv horpc Ging-Sou nyei fai, da'nyeic tengx duqv jiu-baang nyei fai, maaih lamh longc bun jiu-baang nyei fai. Mv deix i kang waac naaic naaiv jienv haic bun yie mbuo jiu-baang mienh gox. Maiv haih pien fai pioux Ging-Sou, liuz maiv haih zoux daaih hoic ndau wuov mbuo jiu-baang mienh. Weic zuqc jiu-baang mienh nyei sienx fim mv fih hnangv. Maaih deix wuonv deix, maaih deix hei deix. Liuz oix zuqc guaax hnyouv taux jiu-baang mienh. Hnangv naaic, ndau wuov nyei, yietc zungv mbuo gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei mv fih hnangv nyei jauv. I hmuangv zungv mv fih hnangv. I hmuangv meih oix nyungc, yie oix nyungc, daan hnyouv oix nyei jauv mv fih hnangv hnangv, zungv haih nzaeng jaax. I hmuangv gu'nyuoz yaac hnangv mbuo jiez gorn hoqc daaih wuov, i hmuangv gu'nyuoz zungv maaih gapv-jaaix nyei. Ndau wuov nyei gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei oix. Yie mbuo i hmuangv fai yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz nor, yietc nyungc gapv-jaaix jienv haic bun yie m'sieqv dorn aeqv, caeng dangx. Caeng dangx naaic benx ninh nyei lungh ndiev, benx ninh nyei world. Ninh dingc daaih nyei gapv-jaaix naaic yie mbuo ei jienv wuov longc nor sung nyei, yaauc nyei. Maiv nyauv ninh, yaac mv nyauv yie mbuo. Mv baac daan caeng dangx mv norm lungh ndiev naaiv, yie mbuo dorngc zuqc ninh nyei gapv-jaaix nor, zoux ninh kouv. Zoux ninh kouv. Liuz aeqv, se gorngv ninh kouv nor, ndau wuov nyei hmuangv doic nyei biauv nyei temperature ninh tiuv. Ninh yietv tiuv mingh nor, maaih deix naaic mv nangc kuh yiem. Se gorngv mbuo bungx ndau wuov douz ba'laqc hiaangx haic nor, ninh ba'laqc jorm haic nor, mbuo yaac ndau wuov nyei siouc mv nangc duqv jorm nyei douz. Se gorngv mbuo ba'laqc bungx duqv namx haic nor, ninh yaac juangv. Hnangv nor ndau wuov nyei maaih gapv-jaaix, laanh oix zuqc taaih laanh. Yiem jiu-baang yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih gapv-jaaix bun doic, laanh taaih doic. Gorqv-zeic nyei gapv-jaaix tengx wuov laanh mienh hiuv duqv taux ganh nyei gapv-jaaix yiem haaix, haaix nyungc haih zoux duqv fai haaix nyungc zoux maiv duqv, caux hmuangv doic nyei sienx fim, ziangh hoc caux qaqv mingh taux haaix. Naaiv yaac longc jienv bun mbuo i hmuangv, hmuangv doic mbuo juangc jienv benx ndau wuov nyei member yiem naaiv Mienh Evangelical Church. Mv baac i hmuangv nyei sienx fim mv fih hnangv. Fongc horc yietc nyungc fongc horc, nqox taux ziangh hoc fongc horc fiev check, auv gorngv naaiv camv haic. Fai auv taux ziangh hoc fiev check ndau wuov fongc horc, nqox gorngv camv haic. Fai taux ziangh hoc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, ndau wuov nyei nqox fai auv bungx hnyouv bungx laangc yiem leiz-baaix dorngh gauh lauh deix, mbuo zoux baac leiz-baaix liuz, mbuo caux jiu-baang doic nziaauc nziaauc ziangx maanc daaih nzuonx. Maaih dauh mv kangv, maaih dauh beqv, zoux baac leiz-baaix hnangv nzuonx aqv oc, gaanv jienv cuotv aqv oc. Naaiv gorqv-zeic nyei gapv-jaaix mv fih hnangv hnangv, zoux bun i hmuangv nzaeng jaax. Maaih deix auv fai nqox oix mingh caux jienv jiu-baang wuov hoqc lengc jeiv nzung. Maaih deix nqox gorngv, yie maiv maaih deix ziangh hoc, mingh hoqc naaic guangc ziangh hoc lauh gau, yie maiv maaih deix ziangh hoc. Gorqv-zeic nyei gapv-jaaix, zorpc jienv i hmuangv nyei gapv-jaaix, aengx zorpc jienv camv dauh nyei gapv-jaaix, zoux bun mbuo maaih mv sung laamz nyei jauv. Gorqv-zeic nyei gapv-jaaix yaac fih hnangv nyei, maaih deix haih dingc duqv gorngv yie haih bun jiu-baang ziangh hoc ndongc haaix camv hnangv. Maaih deix ninh mbuo yiem biauv dingc ziangx, taux leiz-baaix hnoi haaix norm ziangh hoc yie cuotv jauv mingh taux leiz-baaix dorngh haaix norm ziangh hoc, liuz yie yiem taux haaix norm ziangh hoc hnangv. Yiem naaic mingh wuov deix naaic benx yie nyei gong, maaih gong zuov jienv yie nyei, maaih mienh zuov jienv yie nyei, yie maaih a'nziaauc doic zuov jienv yie nyei, mingh nyienz nyungc nyienz nyungc, zoux nyungc zoux nyungc, maaih gapv-jaaix zuov jienv mbuo. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic maaih gapv-jaaix dingc bun mbuo nyei, mbuo ganh mv zieqv fai maaih deix mbuo ndau wuov nyei mv ging hnyouv taux naaic hnangv. Juangc jiu-baang mienh maiv gunv hiuv doic ndongc haaix lauh, mbuo juangc gong zoux ndongc haaix camv, fai ndongc haaix zoux duqv longx bun doic, mbuo corc maaih qangx buangh zuqc la'nyauv nyei sic. Jiu-baang mienh yietc zei hiaangx, mbuo haih maaih qangx buangh la'nyauv nyei sic gauh camv. Jiu-baang mienh yietc zei hiaangx, mbuo haih buangh zuqc la'nyauv nyei sic yietc zei camv. Naaiv pou-tong, weic zuqc meih yaac zuiz-mienh, yie yaac zuiz-mienh. Meih yaac maaih meih ga'qiex, yie maaih yie nyei ga'qiex. Meih dorh meih nyei, meih dorh yietc buix meih nyei ndo wuov ga'qiex daaih, yie nyiex yietc buix nyei ga'qiex daaih, mbuo juangc jienv koi nqoi daaih, dangh ninh daaih mbumc dangh cuotv mbui ziex nyungc mbeux ziex nyungc nyei. Mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, meih dorh meih nyei buonc, yie dorh nyei buonc daaih gapv jienv koi nqoi daaih, maaih nyungc baav daaih mv nangc kuh mangc aqv. Maaih nyungc baav daaih mv nangc ndo wuov kuh muangx aqv. Mv baac maiv gauh longc jienv jiex mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv gauh longc jienv jiex naaic. Mbuo mv fih hnangv nyei jauv maaih nyei, mv baac mbuo manc-manc haih zieqv, mbuo manc-manc haih zorc, mbuo manc-manc haih bun paaiv duqv nyei. Da'faanh muangx Tin-Hungh, da'faanh nyunc bun Ging-Sou nyei waac donv mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo, nyungc-nyungc sic paaiv duqv sung nzengc. Hnyouv ngaengc nyei mienh, maiv kangv bun mienh zorc, maiv kangv bun Ging-Sou zorc nyei mienh, naaic nyungc mienh njaaux mv benx longc hnangv. Dauh dauh mienh haih njaaux duqv benx longc nzengc. Da'faanh mbuo nyunc duqv bun Ging-Sou njaaux. Mbuo buatc Baulo yietc dauh la'nyauv gau, Baulo cunv, Baulo doqc gau, gengh doqc haic ninh yietc dauh lov naaic doqc dingc aqv. Doqc bun haaix dauh? Doqc bun sienx Yesu nyei mienh. Zoux cunv haaix dauh? Zoux cunv bun sienx Yesu nyei mienh. Zuov taux ninh buangh Yesu liuz, Yesu tiuv ninh nyei hnyouv, tiuv doqc nyei hnyouv, cunv nyei hnyouv, maux nyei hnyouv, benx maaih lamh longc nyei daaih. Se gorngv mbuo mv kangv bun Tin-Hungh zorc mbuo nor, mv gunv mbuo ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih banh zeic, ndongc haaix maaih zinh nyaanh camv, butv zoih ndongc haaix camv, maiv lamh longc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv lamh longc bun Tin-Hungh, mbuo yaac maiv lamh longc bun ganh dauh. Butv zoih mienh, mienh guai mienh, mienh benx mienh, mienh nzueic mienh, maaih banh zeic ndongc haaix longx, maaih zingh nyeic ndongc haaix longx, se gorngv Tin-Hungh mv haih longc mv duqv meih, meih maaih nyei naaic, maiv tengx duqv haaix dauh. Maaih nzunc baav aengx la'nyauv meih, aengx la'nyauv ganh dauh hnangv. Mbuo yaac aengx maaih ndo wuov jiu-baang, jiu-baang ninh yietv camv daaih nor, maaih camv nyungc benx cuotv dongh wuov mbuo mv hnamv taux, mv baac ninh haih benx duqv. Liuz aeqv, mbuo hoqc guangc bun doic hnangv yietc norm sin, sin zaangc ninh maaih ziex nyungc gapv jienv. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh zunh doz mienh ninh mbuo longc norm nyungc zeiv, maaih guangc bun doic nyei jauv. Yietc norm nyungc zeiv se hnangv ndo wuov nyei mbiaauc jieqv buoz qiemx zuqc zaaix jieqv buoz. Mbiaauc jieqv buoz nanv jienv hlieqv-zueih qiemx zuqc zaaix jieqv buoz tengx nanv jienv ding, baav jienv ding. Mv baac funx jienv baqv longx nyei, dorngh hlieqv-zueih mingh mborqv, maaih qangx yaac haih mborqv pioux nyei. Mborqv pioux mingh ninh mun dingc aqv. Mv baac zaaix jieqv buoz ninh gorngv, meih dueih yietc hlieqv-zueih yie yaac mv nzunc taux yie oc. Yie zorqv daaih aengx dueih yietc hlieqv-zueih meih fai? Mv zungv hnangv nor zoux, mborqv zuqc mun mingh, bungx guangc daaih piun tin piun deic, biomv tin biomv deic nyei. Jangx taux norm eix leiz, yietc biauv mienh maaih ziangh hoc, yietc norm jiu-baang maaih ziangh hoc mbuo haih mun doic, mun liuz aeqv, meih mv zorqv daaih aengx jaauv nzuonx bun yie. Hnangv ndo wuov nzuih ngaaz zuqc mbietc jamv siqv nzengc. Liuz mbietc gorngv, nzunc naaiv yie zorqv hlopv bieqc huaav gu'nyuoz mingh, yie maiv tengx meih zoux yietc nyungc gong. Meih zorqv ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz mingh, meih gunv njiuc yie mv tengx meih naaic, meih haaix noic mv duqv deix la'hnaangx njiec ndiev jaang. Naaiv mbietc yaac mv hnangv nor zoux. Zuov ninh longx daaih ninh daaih aengx tengx zoux nyei gong, aengx hloiv hnaangx, hloiv hnaangx njiec ndiev, aengx bungx ndo wuov nyei, ndo wuov wuom nzuih cuotv daaih zoux bun lai-hnaangx ndo wuov cueix, bun lai-hnaangx ndo wuov nyei mbuo hungh hec nyei nyanc, nyanc liuz haih njiec ndiev ga'sie mingh haih ndo wuov nyei morc muonc hungh hec. Naaiv mbietc ninh daaih mun nyei ziangh hoc ninh diev orv naaiv daic nyei, diev ziangx liuz ninh daaih aengx zoux jienv ninh nyei gong mingh. Jiu-baang mienh hnangv nor, maaih qangx mbuo ngaatc zuqc doic, maaih qangx mbuo nanv hietc zueih dueih zuqc buoz maeng nzengc. Meih yaac mv dueih yie da'nqaang, juangc jienv zorc zorc piun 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 longx daaih, aengx zoux jienv gong mingh aqv. Jiu-baang maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx. Jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix, tov zuiz, jiu-baang mienh qiemx zuqc zipv caux tongx nimc hmuangv doic caux mbuo gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Zeiz nyei, yie mbuo ziex sic mienh, yie mbuo jiu-baang mienh gox nzunc baav yie mbuo caangh laangh nyei, nyungc baav gong yie mbuo mbenc duqv camv daaih bun jiu-baang nor, yie mbuo haiz la'nyauv zuqc jiu-baang nyei hmuangv doic nyei ziangh hoc. Beiv hnangv taux lengc jeiv nyei ziangh hoc, naaiv mbuo ndau wuov nyei lengc jeiv nyei qangx, laengz zingh zipv fai maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc bungx fong deix bun jiu-baang mienh haih gapv zunv doic caux ninh mbuo hmuangv doic wuov. Liuz yie mbuo jiex daaih wuov yie mbuo hoqc hnangv nor zoux. Mv baac ndau wuov nyei nyauv jiu-baang nyei gorqv-zeic nyei ziangh hoc caux hmuangv doic nyei ziangh hoc. Jiu-baang se maaih deix sienx fim ndau wuov ganh nyungc deix mv fih hnangv. Mbuo zueiz naaiv gu'nyuoz naaiv, mbuo nyei sienx fim caux yie nyei yaac mv fih hnangv, yie nyei caux mbuo nyei yaac mv fih hnangv, yie mbuo i hmuangv nyei sienx fim yaac mv fih hnangv nzengc nyungc-nyungc. Weic hnangv nor ninh maiv fih hnangv nyei jauv zoux bun mbuo maaih dorngx ndau wuov nyei cai, maaih dorngx fih nzaeng, maaih dorngx fih caengx. Mv baac ok nyei, ninh hnangv janx waac gorngv nor normal nyei, pou-tong nyei bun mbuo. Nyungc-nyungc meih oix nyei yie caux meih oix fih hnangv nzengc, nyungc-nyungc yie oix nyei meih caux yie oix fih hnangv nzengc. Maiv haih benx hnangv nor. Za'gengh benx duqv hnangv nor naaic yaac hnangv janx waac gorngv nor gengh boring gauh mv fungc aqv. Za'gengh fih hnangv nzengc naaic maiv maaih yietc nyungc siang naaic, dongh lorz wuov naaic ninh za'naaic ndau wuov boring gauh mv fungc aqv. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv fih hnangv, weic mv fih hnangv nyei jauv maaih ganh nyungc mueiz, maaih ganh nyungc hoqc hiuv nyei jauv zorpc jienv daaih. Aeqv, dongh sienx fim henv wuov deix mbuo longc deix hnyouv daix sienx fim hei wuov deix. Zeiz nyei maaih mienh sienx daaih lauh haic aqv. Sienx daaih duqv 20, 30 hnyangx aqv, mv baac buatc ninh mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv daaih dongh loz wuov daaih mv tiuv. Hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, daaih dongh wuov norm yietc liuz dongh wuov norm norqc guv long. Mv gunv ninh yietc liuz dongh norm norqc guv long, mbuo yaac oix zuqc korv-lienh deix ninh, oix zuqc nzie deix ninh. Mbuo oix ninh zoux dongh wuov ninh mv haih zoux mv duqv nyei naaic, ninh daaih benx mv duqv aqv. Ninh zoux nyei, ninh hiuv nyei mbuoqc naaic, ninh daaih zoux mbuoqc naaic hnangv. Meih oix ninh zoux gauh camv naaic, doix meih nyei hnyouv, ninh maiv haih, ninh mv hiuv liuz, ninh daaih zoux mv duqv aqv. Liuz mbuo bun deix en doic, meih bun deix en yie, yie bun deix en meih. Leiz-baaix horqc gorngv taux yietc nyungc longc jienv bun taux yietc norm jiu-baang se leiz-baaix horqc. Ih zanc nor mbuo guon jienv leiz-baaix horqc weic baengc nyei jauv zoux bun mbuo mv haih ndau wuov bun horqc saeng gapv zunv yiem yietc norm qongx. Mv baac leiz-baaix horqc naaiv benx yietc norm jienv haic. Zinh ndaangc ndau wuov nyei ziex dauh zoux bieiv nyei mienh, yie hiuv duqv ninh mbuo maaih ziex dauh meix, mbuo maaih i dauh meix yiem naaiv, ninh mbuo zoux jiex leiz-baaix horqc nyei Sunday School nyei director nyei bieiv. Nqa'haav mbuo aengx maaih camv dauh nyei nzipc jienv zoux. Mv gunv haaix nyungc mv baac leiz-baaix horqc, leiz-baaix horqc caux ndau wuov sou-horngh, janx waac heuc curriculum, mbuo mienh se njaaux nyei sou-horngh. Naaiv yaac benx yietc norm jienv nyei. Maaih norm baav jiu-baang naaic ninh mbuo ndau wuov njaaux nyei mienh oix njaaux hnyouv sueih meih ganh nyei hnyouv njaaux. Maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo maaih ziangx sou-horngh. Mv norm hlaax, mv norm ndau wuov mv deix buo biei hlaax mbuo hoqc taux haaix nyungc, mv norm hnyangx mbuo hoqc taux haaix nyungc, maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo jiu-baang maaih naaic yietc nyeic. Mbuo jiu-baang maaih yietc nyeic njaaux ndau wuov fu'jueiv. Mv norm hlaax mbuo hoqc taux haaix nyungc, wuov norm hlaax hoqc taux haaix nyungc, hnyangx yietv dorng aeqv, horqc saeng hoqc taux haaix nyungc. Ndau wuov mbuo jiu-baang maaih yietc nyeic nyei, mbuo jiu-baang maaih gapv-jaaix yiem naaic nyei. Liuz aeqv, yie mbuo lorz ndau wuov nyei fin-saeng oc, mbuox dangh jiu-baang mienh muoz duqv hiuv. Yie mbuo lorz fin-saeng, yie mbuo maaih waac naaic camv nyei. Yie mbuo naaic gaax, mv dauh mienh ninh za'gengh ndau wuov nyei maengc puix nyei fai? Ninh hiuv Ging-Sou nyei fai? Liuz ninh maaih ndau wuov nyei, maaih hnyouv njaaux fu'jueiv nyei fai? Ninh maaih kuv nyungc zeiv nyei fai? Ninh maaih longx nyei jauv bun ndau wuov ninh njaaux nyei mienh zuotc nyei fai? Yie mbuo jiu-baang mienh gox, yie mbuo lorz yietc dauh ndau wuov njaaux sou nyei fin-saeng naaic, yie mbuo zuqc hnangv nor naaic, zuqc hnangv nor zimh. Zeiz nyei, mv gunv yie mbuo ndongc naaic zimh mv baac yie mbuo piatv nyei lorqc. Dongh wuov maaih deix yie mbuo mangc mv buatc. Mbuo lorz duqv dauh baav mienh daaih njaaux jienv ndau wuov Sunday School liuz aeqv, ninh nyei maengc yaac haih tiuv, tiuv mingh cou deix fai muonc deix yaac maaih nyei. M'deix nor daaih mv haih samx mv duqv nzengc nyungc-nyungc aqv. Mv baac ndaangc yie mbuo haih duqv lorz yietc dauh ndau wuov Sunday School nyei fin-saeng, yie mbuo zungv oix zuqc zaah mangc wuov dauh mienh nyei maengc muonc deix nyei. Se gorngv ninh nyei maengc ba'laqc cou haic nor, yie mbuo yaac mv haih zipv. Liuz zipv daaih yie mbuo yaac mv haih longc mv duqv lauh. Jiex mingh da'nyeic nyungc, mbuo gorngv taux longc jienv se yiem liuc leiz zinh nyaanh. Jiu-baang oix zuqc maaih yietc nyeic yiem liuc leiz zinh nyaanh. Ging-Sou njaaux mbuo camv gau gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Zinh nyaanh yiem seix zaangc zoux bun mienh maaih la'nyauv nyei sic camv jiex. Zinh nyaanh mv horpc yiem i hmuangv gu'nyuoz maaih fih nzaeng fih caengx. Zinh nyaanh maiv horpc yiem zoux gong, yiem gong-ziouv caux gong-mienh, ninh maaih sic. Zinh nyaanh yiem ndau wuov biauv-ziouv caux gaav biauv yiem nyei mienh maiv horpc, maaih sic. Zinh nyaanh yiem jiu-baang gu'nyuoz ndau wuov nyei maiv horpc, maaih sic. Mbuo haiz jiex nyei, maaih dauh ndau wuov gorngv duqv nyei, mv dauh janx fin-saeng, Richmond nyei fin-saeng, Richmond, mbuo mienh Richmond jiu-baang nyei janx fin-saeng dongh nqa'haav laai mv dauh. Ninh mbuo ndaangc ninh mbuo maaic leiz-baaix dorngh bun mbuo mienh. Maaih dauh janx fin-saeng bieqc daaih. Ninh nyei mauv, wuov norm ziangh hoc naaic maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh mauv zinh mauv nyaanh. Ninh mauv gau zinh nyaanh. Ninh bieqc daaih benx nyei fin-saeng jaa ninh nyei nyaanh hlaax. Nqa'haav horpc zuqc cingv ganh dauh gong-mienh daaih liuc leiz taux zinh nyaanh nyei jauv, mv cingv ganh dauh, cingv ninh nyei auv. Cingv ninh nyei auv benx liuc leiz zinh nyaanh, aengx jaa nzunc naaiv ninh mbuo aengx jaa ninh mbuo nyei nyaanh hlaax, jaa i hmuangv nyei nyaanh hlaax camv-camv nyei. Daaih maaih nyaanh daaih ndau wuov nyei, mingh vacation, mingh nziaauc ziex norm ziex norm dorngx nyei. Nqa'haav aengx oix longc nyaanh camv daaih, cingx daaih aengx maaic wuov, dongh wuov ziqc jauv bun mbuo mienh longc zoux leiz-baaix wuov. Aengx maaic naaic ndau wuov deix biauv daaih bun mbuo mienh duqv maaiz daaih zoux benx ndau wuov jiu-baang benx leiz-baaix dorngh. Nqa'haav ninh mbuo zorqv mv deix nyaanh longc nzengc. Jiu-baang maaih nyaanh camv gau, maaic daaih longc nzengc, loz nyei, yiem wuov nyaanh lamz wuov longc njang nzengc, ninh mbuo biaux mi'aqv. Ni, naaiv benx zunh doz mienh mingh hoqc Ging-Sou cuotv daaih, nanv jienv Ging-Sou zunh doz, njaaux mienh, njaaux jiu-baang mienh, setv mueiz daaih, zinh nyaanh nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo i hmuangv nyei hnyouv, dorngc Tin-Hungh, dorngc jiu-baang, zoux bun jiu-baang lunc, jiu-baang waaic nzengc. Ninh mbuo jiu-baang naaic hlo gau mv fungc aqv. Maaih nzunc nor yie mingh taux mingh caux loz zoux leiz-baaix, gu'nyuoz naaiv ninh mbuo liemh mv maaih mienh zueiz, mv haih zueiz aqv. La'guaih zorqv ei mingh an jienv ndau ga'nyiec hnangv wuov mbuo bieqc daaih mbuo gorngv waac zipv kaeqv nyei dorngx wuov, yiem naaic zoux leiz-baaix yiem naaic hnangv. Aeqv, zoux douc liuz zanc naaic ziangx mi'aqv. Zinh nyaanh gengh maaih qaqv hlo haic ndoh mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo longc mv horpc, zoux mv horpc nor, ninh ndau wuov haih zoux cuotv la'nyauv nyei sic bun mbuo. Ging-Sou yiem mv deix Ging-Sou mbuox mbuo, maiv dungx bun zinh nyaanh zoux ziouv fai benx hlang benx limc ndoh mbuo nyei hnyouv. Se gorngv jiu-baang liepc daaih weic haih duqv zinh nyaanh camv, haih duqv kungx mauv jienv bun jiu-baang mienh fongc horc camv-camv nyei daaih aqv, mbuo siou jienv deix zinh nyaanh hnangv nor, naaic haih benx zuiz la'nyauv zuqc jiu-baang. Mv baac mbuo nyei jiu-baang yie mbuox mbuo mv hnangv nor. Dauh dauh siou zinh nyaanh nyei mienh naaic gengh gamh nziex. Yietc saauv nyaanh nyei ziangh hoc naaic, oix saauv duqv horpc nyei, fiev njiec yaac fiev duqv horpc nyei. Se gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh la'guaih mingh dorh mingh ndau wuov nyei yietc ndorn i ndorn mingh longc haaix, dauh dauh ndau wuov nyei mbuo liuc leiz zinh nyaanh nyei mienh naaic, dauh dauh gengh longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux, yietc ndorn yietc senc yaac maiv haih pienx, yaac maiv maaih haaix dauh pienx jiex. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh mv buatc. Gorngv dorngc mingh mbuo baamh mienh mv buatc, mv baac Tin-Hungh nyei m'zing buatc jienv mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv, mbuo nyei buoz hnangv haaix nor saauv deix zinh nyaanh. Dauh dauh mienh gamh nziex Tin-Hungh. Liuz yie mbuox jiu-baang mienh bungx hnyouv bungx laangc jiu-baang nyei nyaanh. Ndaangc yie mbuo oix longc haaix nyungc naaic jiu-baang mienh gox caangh laangh, caangh laangh mv tong, caangh laangh ndau wuov mv dingc. Beiv hnangv taux longc zinh nyaanh camv nyei oix zuqc zorc jiu-baang nyei haaix nyungc naaic, yie mbuo oix zuqc caux ziex sic mienh caangh laangh. Caux jienv ziex sic mienh caangh laangh liuz dingc daaih horpc aqv, cingx daaih longc. Jiu-baang mienh gox, goux zinh goux nyaanh nyei mienh, maiv haaix dauh gengh maaih haaix diuc hnyouv pienx jiu-baang nyei yietc ndorn nyaanh. Maiv haaix dauh maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv maaih nor hnangv haaix nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo yietv dorngc Tin-Hungh liuz, baamh mienh zorqv mv zuqc mbuo, mv baac Tin-Hungh ndongc haaix zungv oix dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuox jiu-baang mienh bungx hnyouv, bungx hnyouv mbuo jiu-baang nyei zinh koux, bungx hnyouv mbuo jiu-baang liuc leiz zinh nyaanh nyei mienh, saauv zinh nyaanh nyei mienh, dauh dauh gamh nziex Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei liuc leiz. Naaiv benx yietc nyungc wuonv nyei, yietc nyungc longx nyei gorn-ndoqv bun taux mbuo nyei jiu-baang. Liuz aeqv, mbuo jiu-baang oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv yiem fongc horc. Haaix norm jiu-baang mv maaih mienh ndo wuov fongc horc bun norm jiu-baang mau njiec, yaac jiu-baang nyei gong maiv haih liuc leiz mv ziangx, liuc leiz mv sung. Haaix dauh mienh, haaix norm hmuangv doic mv maaih fongc horc nyei maengc, mbuo mangc jienv norm hmuangv doic, mv gunv ninh benx ninh butv yiem ndo wuov ninh nyei biauv zong hmuangv doic, ninh nyei lingh wuonh maiv haih hlo, maiv haih hieh, maiv haih henv. Mbuo haaix dauh mienh maiv maaih wuonv nyei fongc horc nyei hnyouv, mv maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, wuov dauh mienh zornc duqv ndongc haaix camv, dinh hnoi ninh daaih ndo wuov ndortv, ndortv mv nzengc, mv baac ninh daaih ndo wuov zornc duqv ndongc haaix yaac mv haih siou nyungc, hnangv mbuo dorh jui-saa mingh nyiex wuom nor. Mbuo dorh jui-saa mingh nyiex wuom nor, weic zuqc yie ganh seix jiex, yie ganh seix jiex, zornc zinh nyaanh siepv hungh hec naaic, ndo wuov nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuox mienh muoz, zornc zinh nyaanh siepv hungh hec yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic gengh se hnangv janx waac gorngv nor benx longx haic nyei โอกาส, benx longx haic nyei opportunity. Se gorngv ndo wuov nyei oix butv zoih siepv, oix butv zoih mbienc nor, oix zuqc daaih Meiv-Gaa deic-bung zoux longc dongh wuov, mv zeiz ei Ging-Sou nyei hnyouv, mv zeiz ei Ging-Sou nyei eix, mv zeiz ei ndo wuov horpc nyei qangx nor, mbuo lorz zinh lorz nyaanh hungh hec yiem Meiv-Gaa deic-bung. Se gorngv yie oix benx millionaire, yie cuotv Tin-Hungh mingh yie benx millionaire naaic, hungh hec nyei zoux haih benx millionaire siepv nyei. Mv baac yie mv oix, weic zuqc yie benx siepv, zuiz hiaangx yiem yie nyei maengc gauh camv, setv mueiz daaih gauh hoic yie ndortv maengc gauh siepv, hoic yie kuonx hnyouv gauh camv, hoic yie nzauh gauh camv. Hnangv nor yie cingx daaih ginv maiv laengz butv zoih weic norm baamh gen. Mv zeiz nor, se gorngv za'gengh oix butv zoih weic norm baamh gen nor, nor wuov maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo butv zoih siepv nyei. Mv baac naaic mv zeiz yie nyei mauv, naaic yaac mv zeiz jiu-baang nyei mauv. Jiu-baang yaac mv zeiz mauv jienv gorngv oix duqv mienh fongc horc camv-camv nyei daaih mbuo benx yietc norm butv zoih haic nyei jiu-baang. Maiv zeiz. Jiu-baang liepc daaih weic ceix mienh nyei sienx fim, dorh mienh hnamv Tin-Hungh, dorh mienh hiuv Tin-Hungh, dorh mienh juangc jienv hlo yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo fongc horc nyei buonc naaiv benx yietc buonc mbuo nyei buoqc zaangc. Offering, tithe, mv deix naaiv benx mbuo nyei worship, benx mbuo buoqc zaangc nyei buonc bun taux Tin-Hungh. Hnangv naaic jiu-baang ndo wuov nyei oix zuqc maaih yiem horpc liuc leiz zinh nyaanh nyei jauv. Liuz yaac oix zuqc goux Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. Jiu-baang longc nyei zinh nyaanh naaiv haaix zanc yietv maaih dorngx longc zinh nyaanh hlo, yie mbuo mv la'guaih haaix dauh ndo wuov zuqc mingh longc, dingc daaih zuqc longc aqv. Oix zuqc caangh laangh camv nyei. Mbuo an mv deix dangh douz, an mv deix jaa-sic naaiv, yie mbuo yaac oix zuqc caangh laangh ziex nzunc nyei, aengx caangh laangh mbenc jiex yiemc daaih, mienh daaih mingh tengx jienv mangc gaax. Ndo wuov nyei, mangc gaax naaiv ndo wuov mv dauh lov ninh gorngv longc mbu'naaiv naaiv ba'laqc camv haic fai, aengx mingh lorz ganh dauh daaih beiv mangc, mingh lorz camv dauh nyei daaih beiv mangc gaax haaix dauh nyei gauh horpc liuz yie mbuo longc wuov dauh. Oix bun jiu-baang mienh duqv hiuv nyungc, weic zuqc yie mbuo caangh laangh nyei jauv naaic maaih ziex nyungc ziex kang mbuo mv hiuv. Ndaangc yie mbuo oix dingc naaic mv baac yie mbuo gengh hnamv camv nyei, corngh camv nyei, zaah mangc ndo wuov camv nyei cingx daaih dingc. Liuz mbuo jiu-baang mienh gunv bungx hnyouv jiv sic mienh zoux nyei gong. Yie juangc jienv caux mbuo zoux gong 20 lengh hnyangx naaiv, gengh ndo wuov buatc dauh dauh maaih naaic nyungc ndo wuov ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv hnyouv bun jiu-baang nyei nyungc. Liuz aeqv, longc duqv horpc Tin-Hungh ceix bun nyei zinh nyaanh taux jiu-baang mv zeiz ndo wuov zornc duqv zinh nyaanh daaih, jiu-baang mienh fongc horc daaih qaqv nanv jienv loh, juonh jienv mv kangv longc aqv loh. Hnangv nor Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv. Haaix norm jiu-baang njapv Tin-Hungh nyei nyaanh, maiv longc ceix jiu-baang, maiv longc ceix ndo wuov haeng douh nyei gong, maiv longc ceix kuv fienx nyei gong, wuov norm jiu-baang maiv haih hiaangx. Norm baav jiu-baang naaic butv zoih gau benx gau, mv baac setv mueiz daaih hnangv nor ninh mbuo zinh nyaanh zoux bun ninh mbuo nzaeng jaax lunc mbaaix ziex norm, laaix zinh laaix nyaanh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv jiv sic mienh yie mbuo yaac bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh nyei zinh nyaanh naaiv Tin-Hungh juix daaih bun yie mbuo. Yie haaix zanc yie jangx jienv gorngv taux ziangh hoc yie fongc horc, mv gunv yie fiev check fai yie lomh nyaanh yiem yie nyei lui-mbuoqc dapv wuov fongc horc nyei faang, dapv wuov fongc horc nyei mbuoqc. Mienh muoz-doic hnangv nor bieqc hnyouv oc. Mbuo nyei nyaanh yiem mbuo nyei lui-mbuoqc nyei ziangh hoc, yiem mbuo ga'baux ziangh hoc naaic benx mbuo nyei. Mbuo yietv zorqv cuotv daaih, mbuo yietv dapv bieqc naaic faang fai dapv bieqc naaic mbuoqc liuz, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Benx Tin-Hungh nyei mi'aqv liuz mv dungx mingh ndo wuov nzauh heix taux m'deix zinh m'deix nyaanh mingh taux haaix hnangv haaix nor longc, aengx hnamv nzuonx ndo yie bun duqv camv haic fai. Mv dungx hnamv taux deix dongh yiem jienv mbuo nyei ga'baux, yiem jienv mbuo nyei lui-mbuoqc, yiem jienv mbuo nyei houx-mbuoqc naaic benx mbuo nyei, dongh mbuo yietv zorqv cuotv yiem mbuo nyei sin zaangc mingh dapv bieqc mbuoqc, dapv bieqc faang wuov, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Liuz bungx hnyouv Tin-Hungh dorh jiu-baang nyei mienh longc. Bungx hnyouv Tin-Hungh dorh mbuo fongc horc nyei buonc mingh longc yiem ninh nyei guoqv. Weic zuqc yie mv gorngv ganh norm jiu-baang, mv baac mbuo nyei jiu-baang zinh nyaanh nyei jauv naaiv za'gengh jienv bun yie mbuo. Dauh dauh yaac jienv yiem naaiv. Saauv nyaanh nyei mienh yaac ndo wuov nyei longc hnyouv nyei saauv, saauv daaih yaac longc hnyouv nyei fiev njiec. Ninh yietc pienx yietc ndorn yietc baeqv, ninh pienx Tin-Hungh mi'aqv. Ni mbuo bungx hnyouv naaic. Setv mueiz nyei waac. Setv mueiz mbuo duqv juangc jienv ih ndorm mbuo ndo wuov daauh kang, daauh kang mbuo hoqc taux jiu-baang nyei fangx zeiv. Naaiv se hlaau zunv mbuo ih ndorm hoqc nyei daauh kang. Mbuo hoqc taux jiu-baang nyei gapv-jaaix. Mbuo hoqc taux ndo wuov gorqv-zeic, mbuo gorngv cou-cou nor lorqc, mv gorngv muonc. Mbuo gorngv deix taux gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Liuz wuov mbuo gorngv deix taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Mbuo norm-norm hmuangv doic mbuo maaih mbuo nyei gapv-jaaix nyei. Liuz mbuo oix zuqc biux mengh mbuo nyei gapv-jaaix nyei. Jiu-baang yaac oix zuqc maaih buonc taaih mbuo each individual family. Mbuo jiu-baang se maaih ziex norm hmuangv doic gapv zunv, mbuo yaac oix taaih wuov buonc mienh nyei gapv-jaaix. Liuz wuov mbuo yaac maaih taaih ginx bun taux leiz-baaix horqc nyei gapv-jaaix. Leiz-baaix horqc lorz ndo wuov gong-mienh, lorz fin-saeng, ndo wuov nyei yaac maaih mienh dimv taux naaic. Liuz wuov lorz sou-horngh la'haaix yaac maaih mienh dimv taux naaic. Hnangv naaic mbuo yaac maaih taaih ginx bun naaic, mbuo yaac aengx dingc zinh dingc nyaanh longc yiem naaic. Taux VBS longc nyei ziangh hoc mbuo yaac taaih ginx taux naaic. Liuz aeqv, aengx maaih ndo wuov gorngv taux zinh nyaanh nyei gapv-jaaix. Setv mueiz naaiv mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei gapv-jaaix. Ih ndorm mbuo gapv zunv hoqc nyei jauv se mbuo naaiv. Bieqc norm leiz-baaix mbuo aengx mangc, aengx gauh ndo deix taux jiu-baang nyei gapv-jaaix. Liuz setv mueiz wuov norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux mbuo jiu-baang dingc daaih nyei norm baav longc jienv nyei gapv-jaaix. Maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv hiuv. Dongh hiuv wuov deix aengx hiuv nzunc, dongh mv hiuv wuov deix mbuo, bun mbuo duqv hiuv gauh longx deix. Nor mbuo zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Meih benx yie mbuo nyei Ziouv, meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Meih benx yie mbuo ziangh maengc gorn. Nyungc-nyungc yiem meih daaih. Tin-Hungh dingc jiu-baang, Tin-Hungh mbenc jiu-baang, yaac maaih yietv maaih nyeic nyei yiem jiez gorn daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo duqv juangc jienv hoqc daauh kang taux gapv-jaaix yiem jiu-baang gu'nyuoz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo mengh baeqc dongh wuov yie mbuo mv mengh baeqc nyei dorngx, tengx yie mbuo jangx jienv dongh wuov yie mbuo haih la'kuqv nyei dorngx, liuz tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux yie mbuo benx juangc sin nyei mienh, juangc jiu-baang nyei mienh, yie mbuo hnangv haaix nor haih yiem horpc Yesu nyei sin, bun Yesu benx yie mbuo nyei m'nqorngv, bun Yesu cuotv nyei za'eix njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo nyei waac haih dorh daaih longc horpc yaac longc duqv zuqc, longc duqv puix. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex ganh tengx jienv jiu-baang mienh, dongh maaih baengc maaih zeqc naanc wuov deix, dongh yiem biauv buoqc zaangc Ziouv wuov deix, mv gunv ih ndorm ninh mbuo yiem haaix, maaih deix mangc yiem naaiv ndo wuov Facebook, maaih deix mangc yiem naaiv YouTube, mv gunv yiem haaix yaac baac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz yiem norm-norm dorngx, maaih bungx laangc hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih gamh nziex hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, caux jienv yie mbuo nyei guanh, caux jienv yie mbuo nyei jiu-baang doic oc. Laengz zingh Zaangc Diex. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.